tampi nan rak chuak. Ka ruahnak nak tampi nan rak chuak. Bawipa nan duh ngaingai. Bawipa nih nan hon hnawh chan. Ahohmanh thluachuah pe loin in lawiter hrimhrim hna hlah seh ti kha Bawipa Jesuh min in van chim ta ka duh. Le tuchun hi rawl kong kan cawng lai kan ti le rawl kong hi a biapi bikmi si. Zumtu hna kan nunnak ah a biapi bikmi cu thlacam le rawl ulh Bible rel si. Le Bai Pathian bia nan rak theih ciami vialte le nan theih laimi le nan theih cuahmahmi vialte hi a taktak in tuah khawhnak dingah rawl ṭha bik. Bible ca na rel lengmang na lung a fiang lomi zong pemh khawhnak dingah rawl ṭha bik. Le kannih pawl hi zei ruangah khin dah Bible zong cawn ṭung lo hi tihin Bawipa nih a kan hman hnga ti si ahcun rawl kan ul tuk. Bible ca kan rel tuk. Hika hin zei kan ti lai Bible zong a cawng ve lo nain vawlei fimnak a hawi tluk lomi kha rawl hi ul lengmang u law nan hmuh ning ai thleng lengmang lai i zei kan ti lai cawnpiak na thiam na lo pi khin mi na va cawnpiak hna tik an i thleng te lai. Khuaruahhar si. Mizaw khi thla na cam nan dam te lai. Mah kha keimah bak nih ka tonmi si cu. Rawl ka ul tuk tikah Bible ca ka rel tuk tikah hi tluk biachim a thiam lomi nih hin dula zawtnak a nei i dollar thong le riat thong le kua a dih dingmi a dam kho ti lomi kha doctor nih surgery tuah dingmi a si i an insurance nih cover lo tangka an nei lo caah a in ko. Nithum rawl kan ul i Jesuh min damnak kan pek ka ti atu hi kum a tam cang cu mu kum sarih kum riat a rau cang atu tiang dam thai ko cu tuak man a ngawng a cang bak kho lomi hitin um pengmi zarh hnih chung cangmi kha rawl ka ul tuk caah thlacam lo bakin keimah thlacam caah ka hmai a kal bak a dam ko cu tuak man kha bantuk a si tikah cun hong kan sawm u law tiah chim hau lo Ka khin sia chum nih thla campiak i dam a tawng na lo bakin dam ti a si tikah cun tikhin tikhin a kan sawm chin lengmang. Cun zu a ding tukmi pawl ka hawi le pawl keimah zu din ṭi hawi pawl hi a cheu cun nangmah zoh bak ah hin Pathian um ko ti thei i thlen ding kan si ti. A ruang cu ka rak sual tuk tikah anmah kha a hruaitu ka rak si. Cucu dakaw zarhkhat chung hna thawngṭha ka chim hna tikah zarh hnih chung thlakhat chung tina Australia thawngṭha ka chim tikah zeitin dah tin um khawng kan chim tuah na zia kan theih dih na sual ning kan theih dih aw rawl ka ul tuk le si ko ti ko nu le va kan um lai i rawl ulmi le ul lomi kha nu kha rawl ul tuk cun pa an tei lai pa kha rawl ul deuh ahcun nu an tei lai Pastor pahnih kan um lai i an um lai i rawl ulmi le ul lomi cu Thiang Thlarau rianṭuannak ah an i dang taktak khi si. Baptist ram ah CBCUSA Baptist ram ah khin aho khi dah Baptist pastor ah kan uar bik. A dang zong kan uar ko hna nain kan uar bikmi cu Sia Thawng Ling Mual Hlun. Zero ah rawl a ul tuk. Cu ruangah cun pastor rian zong a ṭuan kho i evangelist rian zong a kemh khawh bak. South Africa minthang vialte le American minthang vialte hi rawl ni 40 ni 50 ni 30 ulmi lawng te an si dih. Nan nih Khrihfabu hi kan pa Vanram Uk nih hawihlan te rak in pal hna i rawl tampi a pemhmi nan um. Le khakha thil tutan ah kan van cawn lai i rawl ul lawng a rak zat lonak zong kha tampi ka chim ṭhan lai. Rawl ulmi nih a ul lomi hmuh thiam lonak mu Thiang Thlarau rianṭuannak pemhmi nih a pemh lomi hmuh thiam lonak a tam tuk caah kha vialte ai rawmi remhtu dingah ni 40 rawl a ulmi zong nih vancung pennak an pem hlei lo. Ka chim tawn ṭheu. Peter Kopling khi Robert Thawngzam a u Peter Kopling khi Kalaymyo ah zuding sa eimi khep a tuahmi si i mit tampi thlarau tlau a tlaimi zong si nan ni 40 voi hnih rawl ka ul i ni 20 ni khat zong ti ma cun ni tlawmte ul lengmang Bible ca lai pa rel bik ka si lai ka ti ti cu nun ka cawng tuk ka ti nain vancung pennak ka rak pemh lo caah ka re a thei tuk ee Pathian biak hi ti kum 18 kum 19 ka phak hnu ah vancung pennak ka van pem cu a rak fawi tuk Pathian biak ti cu amah nih ai thawhmi cu Australia pastor pa sinah chimmi cu mino ah cun sangun chum nih pem amah hi ka hmu bal lo rak sawm ve nga tu a ti ti si ka va kal tikah kan i tong cang ei ti ka si lekha ca khan evangelist zong kan tampi lai kan cawnpiaknak an ṭha dih lai asinain aho cawnpiaknak hin dah Bawipa nih mi a thlen lengmang ti ahcun rawl a ul lengmang mi nih a thlen ko cu rawl ul pem ve lo ah khan cun a thawtnak a ṭhatnak theih khawh si lo rawl ul kong a chimmi kan si ahcun a ul peng. a ul bak mi si kan hau cu mu. Kata kan si caah American ram chungah Pathian nih a kan hman deuhmi papoh rawl ulmi lawngte an si dih. Le chiatserhnak luatnak ding zongah thikai, cholesterol, sichu kan timi vialte, addiction neimi kuak, zu, khaini or coffee te hna zong si ah cun tangka duh tuknak te tangka salnak tannak zong si ah thluachuah hmuh khawh lonak chiatserhnak vialte kha rawl ul thlacamnak in hrawh dih hau ti si. Lekha ca khan hika a ṭhumi hi Jesuh Khrih a zummi lawngte kan si. A hrin ṭhanmi lawngte si. Kan thi tikah vancung kan kai ti lai. Asinain ngaihthiam nun a cheu nan nei lo, a cheu toidor nun nan nei nan nei lo. A cheu nu nih vale upat nan thiam lo, a cheu nih nupi dawt kan thiam lo. Kha vialte thiamnak ca ding a rawl ṭha bik. Rawl a ul tukmi cu vulei hi ningcang tein tlon kan thiam. Atu ah ka ngaihchiat ngaimi pakhat cu an pemh lo ca khan a zeiti awk ṭha lo, si awk zong an ṭha lo. Khrihfabu activity kan tuah tikah puai tik zongah rawl Laitlang ah khan buh lawng bak kan buai cu mu. Chiti cu chim rih hlah law, sa cu chim rih hlah. A thlantlang ka pa palek si kaw buh rawl bak lawng kan buai cu. Atu ah ram ṭha kan phan i rawl ai rawk lomi kan hin hlonh khawh ning. Ka zoh tikah ah mah hi thluachuah kan rel kho kan rel thiam lo tuk. Cun mi inn chung kan kal tik zongah rawl ai rawk lomi hlonh tuk. Ka timi cu kan nu keimah kha hitin voikhat ni kul ni khat rawl ka rak ul lio ah khan Bawipa nih a ka chawnh. Bawipa nih vei kha buhfang pakhat kha a ka hmuhter vawlei ah. Na hmu maw buhfang kan hmuhter mi te ka hmuh ko Bawipa ka ti. Ei na duh maw ti Bawipa atu ah hin khi ei ka duh ko nain atu kei duh lo. Zeruangah nangmah kan kawl ka theih ko ti. Kan chim lai ti. Hi buhfang pakhat hi a man nan tuak bal maw minung nih ti cu. Zia Bawipa ho nih dah buhfang pakhat cu man tuak lai ka ṭap cang khan cun. Ka thinlung kha a no tuk cu. Hihi homan in tuak lai lo buhfang pakhat cu ti. Hi buhfang pakhat hi keimah nih ka sermi si, minung pawkhimnak ding ka sermi si. Hi zeihmanh nan rel lo i tuang ah nan thlak nan hrilh sawsawh. Hi buhfang pakhat hi ṭha tein daw law thluachuah a tlangtlang a lianlian kan pek hna hnga ti cu tuak Ai thupmi hmuar ka lo maw? Buhfang a fami te phen ah khan thluachuah ngan tuk rak um ti si cu. Curuangah kan nih cun Bawipa nih timi cu nan nih cu tangka le inn le lo thluachuah nan rel ti cu. Zunzun khawhnak kan pekmi zong hi thluachuah nan rel lo ti. Cucaah cun kha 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 lio bak ah khan ka ṭap tuk i Bawipa kai lawm tuk ee thluachuah ngan tuk ee ka ti. Cu hnu cu kan nih chung khi kan nu ka chimh. Tutan rawl kawlnak a Bawipa na ka hmuhtermi kan chim lai mu. Thluachuah timi hi buhfang pakhat phen ai thup. Zeidah na chim duhnak ti? Bawipa nih a ka hmuhtermi ka chim dih. Cu hnu cu kan innchungkhar kar ah buhfang pakhat zong kan hlonh ti lo. Cun zeidah si tiahang ai rawk lomi zong kan hlonh ti lo. Ṭha tein na rep hna lai. American ram ah zikhe ta chungah ṭha tein chiah dih si. Na hlonh ti lai lo ka ti. Thluachuah kan hmuh chin lengmang ning khuaruah bak si ko. Kan nih na cu ka pa plek si ko. Facang khuaita nih kan ngahmi hi dakaw. A thor tuk ah hin mu voi ni te hna ṭawl hau cu. Sa kan ei kho bal lo. Ka pa bo ka pa lakhan in ka bawngbi cawk khawh i ka angki a zo lo cu. Kan nih ai ve te hna cu sifak taktak mi kum khat lo an tlak mi khi ai ve voi thum ka tlung bal cu. Kum khat lo an tlak mi kha dakaw kum sarih hna nol cu tuak bal ro ei ding um lo. Sangralang le zeidah si a min ka lo ko hra ti si lo ma ma kha an cawh le a thlum ngai. Ka ka rak duh ngai cu. Ka pa nih khua kha kan thlunpi le Hakha khin to kan mah ro ei ding ah facang kan kiang te kan i phur ko cu. Cu bu ah cun hika kan phak tikah nan nih zong hika hmun ah hin thluachuah hmuh nan duh ahcun a mi bik te buhfang pakhat tiang hin kilven zia thiam hau ti cu. Cucu kan theih ko nain kan tuah kho lo. Cu tuah khawhnak ding ah cun rawl ul ṭha bik. Rawl a ul tukmi paoh cu thluachuah rel an thiam dih. Rawl nul lio khin zoh hmanh. Buhfang pakhat khi na zoh tikah ee a man fah na theih tuk lai. Rawl nul lio khin aw tiha oi dang i a zoh zong na duh lomi khi na zoh la le ei na duh tuk cu aw. Cu dakaw Germany crusade ka tuahnak ah cha chairman pa cu Sia chung kei cu mu gastric zawtnak ka nei asa in yoga ka nei le ka nupi le ka fale nih buh ṭhing zong pek ding an ka rel lo cun tihang ṭhing zong pek ding an ka rel lo alum alum mi te a nem mi te lawng kha pungma tein pawkhim tuk zong duh lo ṭam tuk zong duh lo ti cu aw hlan ah cun crusade ka tuahpi hna tikah hin ka duh fak a hak kau tuk i zarkhat crusade kan tuah lai an ka ti a si ahcun nikhat ni zan in kan thok i nili ni zan bak in A kal ah rawl kong ka cawnpiak ka cawnpiak hna rawl kan ul colh lai tiah ka van order ka chuah colh. Nilini pha kan rawl kan ul lai ka van ti ahcun keimah hmai kha lo ai thawh na ve ah cun ul a rak duh tuk nain a ngamh lo na cun thiam lo na si tikah tampi kan chuah tikah cun nanmah Europe ram ah kawlpi mi an rak tam tuk cu Denmark ko ah khin mu German zong ah hin si ve nan nih lei cu nan rak ka sawm tuk lo ca kan i thei tuk lo mu thluachuah an co taktak cu le kei kha cawnpiak cawnpiak i ulpi te tak ka hmang cu Canada ka tlawnnak ah kawi peng kan ti le cu nih cun nang hin na tactic ai dang ti le zei thla ai dan ka ti cu Dr. Van Ram Uk ra le rawl kong ah kan cawn piak le caan tha tein kan i tial dih kan ul te lai kan ti le atu tiang kan ul ti lo ti cu nangmah hi na kan cawn na kan cawn piak kan ul colh cak lai na kan ti tikah cun keimah rawl bal lo zong hi ul cang hi ti cu amah nih timi cu thlacam te hna hi ti Nu rian lawng ka rak relmi kan i pal bak. Thlacam i keimah nih kan Khrihfabu ka hruai hna la ti ku cu tuk lo. Thlantlang peng thawng khi aw. Amak tak a fel tak ai cang cu. Le cucu gastric a sa i yoga damnak dingah rawl a ṭha bik. Doctor nih cun ṭha tein rawi dei la ti si aw. A zual deuhmi cu ni nga, a zual lo deuhmi cu ni thum. Germany an cha chiami pa cu a gastric cu a zual pa cu aw. Ani hoi na cu ni thum zong tling lo hi. Ni nih le zanlei kan ul le dakaw. Ni nih le zanlei cun inn ah chikat te va ṭin ta cu. Amah nih cun kul kho lo sia chum gastric ka nei ti. Gastric damnak dingah rawl ṭha bik ka ti tikah a ṭih chinchin. No, no lai na dam lai. Keimah nih ka theih kulpi tuk cang hna. Doctor hriamnam le kanmah hriamnam ai dang ve Pathian hriamnam ka ti. Zanlei a va lawi ta le ah zing ti lai. Zikhe ta khan khi buhṭhing kha an nu nih ṭha te ai rawk sulai te a rep plastic a rep a chiah lo cu ka van zoh bak han ka rawl ṭam tuk cang ti le ti hi bu hi ci te zong pei lo tahang zong pei lo ka ei viar khawh ei bak ka duh tuk ti cu tu hman cu bak cun hong lawi le biakinn ah tette kha aw Pathian nih kan thinlung rawlulnak kan van kan thlen tikah hin cun mu ti Rawl buhṭhing a zoh zong zoh ka duh lomi, ei zong kai timh lomi pei Pathian thluachuah a man a fah tuk i Bawipa nih a ka theihter cu ti cu. Cu bak cun ani zong kha nithum nihnih le zanlei kan van ul dih tikah khan a gastric tu tiang a dam thai i rawl hak zong i khawh cu tuak hmanh. Le rawl na ul tuk ahcun Pathian sermi tirawl hi zeitluk in dah a man fah ti na theih lai. Capo biatak tiah kan hawipa Cungte cu Dallas DC kan mah khua Tlang ah rawl kan ulpi hna i kan Khrihfabu ka thongli in kemh kan hlan. Sailo pa le keimah nih kan ulpi hna, kan cawnpiak hna. Minung zahnih hrawng kan chuak. Inn ah chikat te va lawi ta le dakaw. A chung le nih rawl an rak chumhmi ka zoh ko cu. Keimah rawl ei lo lio theng te zei ruang dah bantuk rawl thawmi nan chumh ti cu. A rawl a ṭam tuk dik ka mu. Chim duhmi cu oi dang ah ei pengmi si ko cu aw. Pathian thluachuah relzia thiam na duh ahcun rawl ul lengmang. Khuaruah dawh si rawl ṭhat thing hi aw. Kan nih pawl cu kan thi tiang kan ul ko lai. Atu man hi kul lo pa lo nak cu zanlei cu ka ei bal lo ee. Rawl ul bun thawngṭha chim a har tuk. Atu hi ko upa pa ve cang i upa tuk cu si lo nakin ka tha dih tuk. Ni chiar te din lo hi ti phung ka chim peng tikah khin zanlei le rawl ka ei bal fawn lo tikah rawl ul ka van tuah cun ka tha dih. Ka lung a mit le ka dir kho ti lo. Kha ro khan rawl na kan ulpi lai ti cun a kei cu ul la lo zanlei tlawng ul la ka ti tawn hna cu. Kha asiah cun rawl kong lei kha kan van cawn thluahmah te lai. I Pathian a zummi paoh cu vancung kan kai lai caah cucu a cheu cu ṭah theng an ti a si lo, tluk theng an ti si lo, i lawh theng an ti si lo, mitthli tlak theng an ti si lo. Na chungah something Thiang Thlarau tette um paoh cun vancung na kai ko lai. Johan kuat khat a ngan panga a me pahra. Cucaah Pathian Fapa a zummi paoh nih a lung chungah Pathian nih tette a khannak bia a ngei a ti. Cucu vancung kainak ding ah a za cang. Jesuh Khrih cu ka ca vailamtah cungah a thi Messiah Pathian Fapa a si. Vailamtah cungah ka sual leiba vialte a ka champiak ti an in cawnpiakmi na van zumh bak ah khan na lung chung te tette khangtu um lai ti si. Ṭah theng hau lo, ni theng hau lo. A cheu cu an i lawm an ṭap, a cheu cu an ni. Aw, a si tak ee. Keimah tuahsernak tel lo, ka fimnak tel lo, ka thazaang ka cawnnak tel lo bakin maw ka tangka tel loin a luan ciami kum thong hnih le something lio ah zeimawzat lio ah vailamtah cungah ka sual leiba vialte a ka champiak Pathian nih a fapa thisen a ka tlanh cang ti na van zum bak ah khan Thiang Thlarau tette um lai ti si. Mah kha a neimi paoh cu vancung kai dih lai. Vancung kai dih lai. Cu khakha chungkhum thlarau kan ti. Thiang Thlarau ṭhawnnak power timi cu ai dang. Cucu chungkhum thlarau vancung kainak ding tette si cang. Le Thiang Thlarau ṭhawnnak timi tung tung cu rawl ul thlacamnak in co khawh cun Pathian bia tampi na thei nain Thiang Thlarau cawlcanghnak na thei lo tikah rawl ul thlacamnak in Thiang Thlarau cawlcanghnak thei khawh a si. Thiang Thlarau i tonnak zongah rawl ṭha bik ka kan cawn te ko lai. Ka mu le cucaah cun Thiang Thlarau co timi le Thiang Thlarau ṭhawnnak cunglei ṭhawnnak timi ai dannak te mu. Ka nupi hi Hasianu hi atu Washington DC Maryland ah um ko. Ava ka sinak hi ka chungah um i ka nupi sinak hi a chung um ve ko. Kan i tong kho maw tong kho hlah. Nan nih zong vancung kai ding nan simi kha nan chungah um ko tu hi. A ṭhawnnak pi nan tong kho maw tong kho hlah. Ka nupi kha ka va tlun tikah cun kan tak ai tong. A lum a sat a ṭhawn a power ka tong. A cheu cu nan piangthar ko nain cunglei ṭhawnnak nan co rih lo. Cunglei ṭhawnnak a co rih lomi cu Pathian sunparnak langhter har. Kan mitthli a kan le khuaruahhar thil a tuahtu kha a ṭhawnnak pi si aw. Khakha cunglei ṭhawnnak timi le chungkhum thlarau timi ai lo. Chungkhum thlarau a co cangmi cu vancung kan kai dih lai. Sihmanhsehlaw a cheu cu cunglei ṭhawnnak nan co lo. Thiang Thlarau ṭhawnnak nan cung i a tlun tikah cun ṭhawnnak in nan khat lai, vawlei cung khuazaram kip ah ka tette nan si lai timi kha a ṭhawnnak a cheu cu nan co lo. Mah ca khan i kan chungkhum thlarau comi paoh cu kan pum i Thiang Thlarau bia kan si cang ti kha a kan cawnpiakmi si. Kannih cu ṭhatlonak chungin chanh awkah le amah ta a simi mithiang si awkah le ṭhatnak a tuah duhmi siter awkah kan ca a nunnak a pek tiah Titus a ngan pahnih relnak 14 ah kan hmuh. Jesuh Khrih kan ca vailam cung i a thi i kan sual leiba vialte a kan champiak mi cu nun thianghlim kuak zu lo zu ding lo mi thianghlim bak si dingah nung ding khan a kan tit a kan kannih cu ṭhatlonak chungin chanh awkah le amah ta a simi mithiang bak si awkah le ṭhatnak tuah duhmi siter awkah kan ca nunnak pek te kha kan van kal lai. Sinain atu cu Jesuh Khrih kan zum ko nain a cheu cu kuak an zu, cheu cu khaini an hmawm rih. A cheu cu nan thin a tawi rih. Nan lungput a thianghlim lo tuk. Mah kha khamnak kan co in nan thiang hlei lai lo. Zu duhnak a tlau hlei lo. Kuak duhnak a tlau hlei lo. Kanmah nih doh hau cang cu. Keimah zu tama ka si le zu in ka thi te lai tiah ka ruah ciami kha Pathian thiang thlarau ka van i ton bak ah zu duhnak a tlau hlei lo. Rawl kul lengmang ca ting kai cang ko cu. Le atu cu angki hnawm hmanh ka rem lo. Motor hmun hmanh ka rem lo. Rawl thianghlim lo vok thau te hna ei len ka duh lo. Energy drink te hna kha sometime ka bat tuk dah ti lo cun vakhat vahnih dah ti lo cun din lengmang ka duh lo cu mah mah le mah i thah si mu. Kha vian tuk vialte si. Phundang ka chim cun thianter awkah ti Jesuh Khrih a thianghlim tuk amah nih kan thluak kan thinlung kan thlarau chung amah ai hrol tikah pennak chungah na luh tikah cun nupi hnawm hmanh na rem lai lo. Thianghlim mi huat na chungah a rem lai lo. Lihchim biaporh na duh lai lo. Kha cu vancung pennak vat cang cu. Cun hika zawn ah hin a chim ṭhami cu kannih cu Pathian mithiang si awkah kan kawh kan si. Khrih Jesuh he kan nan i pehtlaihnak thawngin Pathian ta nan si ti. Vailamtah cungah Pathian nih a Fapa Jesuh thisen in kan sual leiba vialte cham a kan champiak dih cang caah kannih cu kanmah ta si loin Pathian ta, kan nupi zong Pathian ta, kan fal zong Pathian ta, kanmah zong Pathian ta bak kan si. Duh paoh a nung ding kan si lo. Nupi le kan in ṭhitmi nak khi nan duh paoh nung ding kan in ṭhi hna lo. Va le kan neihmi zong nan kan duh paoh um ding si lo. Nupi le duh ning in va le duh ning in Pathian nih a thisen a kan tlanh cang amah duh ning tein nung dingah thianghlim tein nung dingah kuak zuk pah khai ni hmawm pah tuah ding si lo. Li chim pah biapawt pah nga lo te. Thianghlim tein thianghlim tein ngeih nuam pah lomi ka chim lengmang mi cu kan cawnpiak mi hna sui le ngun nak a ṭha deuh ka ti tikah khin Bawipa nih maw ka palh cun ngaithiam seh law ka chim duhmi cu kan i cawnpiak mi hin na pem ahcun tangka cawk khawh si lo sui diamond in cawk khawh si lo ka timi si cu Ngaihthiam nun na co ahcun, toidon nun na co ahcun, nun thianhlim na co ahcun, va le dawt, nupi le dawt, kan pum thiang thlarau biang ṭha ti zohkhenh thiam, chansaunak ngandamnak. Zohhmanh law, nan pum ṭha te zohkhenh lomi cu mi piangthar thikai nei, mi piangthar cholesterol, piangthar mithman ben hau lawng te na si cu. Zeihmanh ka hau ṭung lo. Piangthar si chu nei, piangthar habum. Hai rawk ciang kan chuah ṭung lo. Na ha ṭha te na zohkhenh lo, piangthar habum. Kan nu hi ama le ha ai dawh tuk cu kan nu hi ama ka ai dawh tuk ha hi. Asinain cawngsia se le ka pu kha cawngsia si aw. Khuatalen um lengmang cawngsia si te kan kal lengmang cu. Fu kha an kan pek lengmang kan ei lengmang cu. Ika chunglei khi pakhat ṭha lo. A ṭhat lo tikah kan i um hlan ka thei lo cu aw. Kan van i um le aha cu a ka pi American ah siar hau rengkun ah rak sermi ai rawk dih cang cu tet expire tet ta dih cang. Kan van ser cu thong ruk bak kan dih cu aw. Ka capo ku cu na hi mu ṭha tein rak ṭhakhial law ai rak zohkhenh law mu piang thar ṭha bak na si hnga ka zoh pakhat ṭhat thla dih u ṭung ti. Piang thar bum nan i zong nan um ve kho men thei lo cu no. Na ha me ṭha tein zohkhenh lo cu. Na mit hi ṭha tein ṭhakhial law piang thar mit ṭha. Thikai ai neimi nan um maw? Thikai nei cian kan chuak lo. Thitum neimi kan um maw? Thitum nei cian kan chuak lo. Nan pum hi ṭha tein nan thianter dih lai ti cu aw. Zeitindah kan thianter lai? Rawl tlamnak kan thianter lai cu kha kan cawn te lai. Tang te tang kan va kal lai mu. Ai pe te lai. Kan van chim ṭhanmi cu Pathian ta bak kan si, Pathian mithiang si awk ko nan si ti. Nannih an kotu hna Pathian cu a thian bantukin nannih zong thiang ve u ti. Kan thinlung fihnung tuk. Hakha Tidim Thlantlang man kan i daw kho lo tuk man. Zeitin hme kan ṭhancho khawh hnga a lam lo te. Khrihfabu pakhat man ah pengtlang ṭannak a chung i tam tuk ah si si khuika mit thluachuah cu kan hmuh hnga. Nan Khrihfabu hin ka le ai ve ka le thlula mai selaw a tam deuh mi po nih uk khi phu man mah le mah thluachuah i phi si ko cu ka thiam lo tuk. Mi vialte rem ding kan i zuam lai ti nan i zuam lai nan i zuam khawh chung a timi zong ka na thei tuk na tuah kho bal lai lo. Rawl ulh tlamnak kan tuah khawh. A har tukmi van kan zoh vawlei kan zoh a pit thluak chuah ngah ti lomi piatana phisin khawhnak dingah tei khawhnak dingah rawl ṭha bik. Hi cu keimah nih ka tuah bakmi le in lengmang ka tuah tukmi si. Nannih an kotu hna Pathian cu a thian bantuk nannih zong va thiang ve u. Cathiang nih keimah ka thian caan nannih zong nan thian ve awk a si ti. Maw mi piangthar vialte hna thinlung thiang mu rawl thianghlim ei mu hmurka zong a ṭha lomi chim lo a thianghlimmi thinlung zong a thiangmi rawl ei zong thiangmi na si ahcun piangthar mi ngandam chansau bak na si ko lai cu. Tharifa nei lomi mi piangthar tu mino te zong thirifa kan tam tuk atu American zong hmanh nai ah kan hawipa mino ti cu patung no te si motor mawngnak ah lamthlang ah palek nih an char a tlak caah an man zo tikah a thi a kai tuk i mino ti si cu a thi a kai tuk caah a lung a fim lo a tla ti si cu. Thlantlang i kawi bawi bawi hunau pa kha tlangval pachuak thiam lai pa ahcun rian a ṭuannak ah tlangval paṭongh bak si mu. Ani samṭhan biar ding pa a thi rak kai tuk. A thi kai tuk tikah annih cu Pathian kha an tuak lo ca khan 911 ti a au manh. A tlu i cu aw kan theih donghnak si ko. A pa nih rak tlawng ta seh, a thi lan te a mui hmu ta seh an ti. Oxygen an thleh peng nan thla thum an hngah i a pa visa ngah kho lo i a kan thih tak. Thlantlang Usai Usai Saimung fapa zong kha a nung ah rak tlawnnak ah tlangval paṭong bak si ko nain dalat leh khin mu suit chun ah ṭha tein ai nuam ko zan ah tlawmpal biar ding an ti cu a ri zong ri tuk lo an ti a thaizing ah cun a tlu i ani cu khat khan a thaw dih colh. American ram ah tu zing ah dam ko nan thaizing a thi min zeiruangah cholesterol thikai tahchunhnak ah thin thin kal cancer te hna hi cu thi kan zat tiang bak hi a fak lo. Cancer cu ka thei tuk lo. Kal le thin cu thlen ah zat tiang bak khi a fak lo bak hmanh. Lekhana cu a piah ko nan a fah lo tikah Laimi nih i check kan thei lo. Cu ruang cun insurance neimi cu thlaruk ah voi khat cu nai check peng hau. Kei zong kai check peng ca kan ka doctor nu nih a ka sik. Nangmah cu nai check tuk la ṭha lo. Thlaruk ah voi khat ra ti cu. Thla thum voi khat kal tikah cun A hau lo tuk chat ak ti cu oh na dam ko e ti cu keimah nih ka timi cu Pathian rian ṭuanmi ka si. Dam ka duh. Doctor lei zong in keimah te zong rawl ka ul tuk. Kha rong khan ka ngan dam ve. Mithman ben zong ka hau lo, zeihmanh ka hau lo. Kai ralring tuk. Pastor pa nih a ka dawt tuk cakhan zan le rawl ke lo le a lungre thei tuk. Zan kik lai te khan ka lung ka mitthlam a cuang che. Kan ni khua zong cu ai lo lo zan ah kai hngilh kho pa lo cu tu hi. Le sa pa nih khan arti te ka cawk piak. Bok ti kha mu. I lai khan pakhat te kai chum. Kai chum le Bible carel pa khin vai khin khin ka ei pa pakhat te khi mu. Cun ni juice hang te nan ka pek ka ding pah. A dang ahcun ka bantuk zong ka tuah bal lo. Nan nih cu khual si ca khan ka ba tuk mitku kha mitku kha ṭha tein um ti lo tikah khan nazi pruk nai dan tikah khan hna ka hmuh cang cu ka rung ei zong ka hau pa ko hei ti zong kei mi si mu kha van kal ṭhan ta ning law cu cun ka chim ṭhan mi cu zeidah kan cawnpiak ti si ahcun biatak kan chim hna ai cum ko seh Pathian biakinn nan si kha nan i hngalh i ti. Pathian thlarau nan chung mu zong kha nan hngalh. Cucaah ahohmanh nih Pathian biakinn cu a hrawh ahcun amah cu Pathian nih a hrawh ve lai. Zeicahtiah Pathian biakinn cu a thiangmi a si i nanmah hrimhrim cu Pathian biakinn cu nan si a ti. Jesuh Khrih a zummi Thiang Thlarau tette chung neimi paoh cu Pathian biakinn nan si ti. Hi biakinn cu Pathian kan biaknak in an si i Pathian umnak cu hika a si ti. Korin kuat khat a ngan paruk a ngan pathum a hmei thum ah hmei ruk ah Korin kuat khat a ngan pathum a hmei ruk ah pathum le ruk ah nan pum hi Pathian a si kha nan hngal ko lo maw nan hngal ko lo maw cucaah ahohmanh nih Pathian biak a hrawh ahcun amah cu hrawh si ve lai ti zeitluk na pianthar zongah Pathian aw na theih i khuachia ṭhaw khawhnak power na neih zongah zan le zan i lai na rawl khim tein ei peng law Kum 50 le kum nga na van lonh cun thikai na nei lai, cholesterol na nei lai. Ram ṭhatnak kan um cang caah kan eimi a kha over dih cang caah khan a thlummi a tam tuk kan ei. Laitlang ah cun sa kan ei kho lo, lakphak ti kan ding kho lo tikah zei bantuk thikai zong rak um lo, cholesterol zong um lo, kan ngakchit lio khan mu. Atu tu cu ramdang tangka tlum tuk ko. Nikhat ah lakphak ti voi thum ti hnan din. A thlum taktak hoi. Keimah nih cun ele thi si lawng ti pei thikai thik si chu nei mi an tam kho ning lai tlang nan tlung ko lo ma keimah voi nga hong tlung cang cu ah a zaw mi an tam tuk an ngor ko cu si chu an nei thikai an nei cholesterol nei bi lai tlang zong ah an rak ei mi kha tam tuk cang cu amah belte kan ngakchiat lio hrawng ah kan mah ngakchiat lio cun Doctor Hmu Thang nih hin sadat nan bau kan ti thlen tlang pawl hi mu sadat nan bau caah Nan pale nih cawke, nalu, voklu te pawl khi caw hna selaw mei ah hrem hna selaw a manai deng cem le mah kha bel lianpi nan chumh lai le nan ei lai le sadat nan nei la ti si aw. Asinain atu cu ai beng tilet cang le kan phaknak ram hi vawlei rel tahnak cun ei ding kong kan buai ti lo. Mirum eimi kan ei khawh dih caah a over dih cang caah khan kan tak chungah hin kan eimi tirawl hmanh hi kan pum caah ṭihnung an si cang over dih cang caah kha ruang khan kha vialte kha nan i ralring lai ti ni 20 le ni khat zong rawl ul law cawnpiaktu nih cutin cutin na ei lai ti na ei lo cun bak na thi ko lai ni 40 zong rawl ul law cawnpiaktu nih ṭha ti na cawn cawnpiakmi na ei lo cun nai teng la na thi ko lai so American ah pastor pa nupi cu nihra te lawng rawl ul le thi ko cu Anih kha kan pa vanram ah phungchim ngai pengmi si ko nain ai palhmi um an ti. An pa cu bia ka hal tikah kan vanchiat si ko e ti. Rawl hi a thiam lomi ca cun tharifa neihnak, pawpuarnak, maw thikai neihnak si. A thiammi ca cun damnak, chansaunak, thlarau taksa dam dihnak si. Kha ca khan a thiammi sinah nan hal hna lai kei zong hi mi tampi ram kip ah ka bawmh peng hna. Ulh lai te si din ding zong ka pek hna, ulh lio Bible carel ding zong hi ka pek dih hna. Ka theih khawh tawk mu. Rawl lio hi na rel lai, na rel min na nolh lengmang lai. He ka bawmh hna tu ul min tam tuk. A hlei in nu nutung pawl an ul tuk. Le kha rawl kong kan cawn hlan ah ka van chim ka van chim ta duhmi cu na piangthar voksa tampi na ei peng khuk na din lengmang cite tam tuk na ei peng rawl tampi na ei mi piangthar mi ngor Laitlang zoh hna law Pathian aw ka thei timi a ngor min tam tuk American zoh law a piangthar mi thikai nei mi nan tam tuk piangthar si zunthlum nei min tam tuk cu piangthar mi chan tawi in tam tuk Laitlang ah pastor pa kan upat ngaimi cu A hong tar i upa pah ngai cang. Pastor pension a lak ka ah. A tlang tuk a thau tuk i Mah ka kha a hong tar tikah a zor kho lo. A zor kho lo tikah cun lephiat a nei. Lephiat tikah cun Pathian rianṭuan thlantlang pi kan upat tukmi kan dawt tukmi kan sian lo tukmi si ko nain ihkhun cungah kum li zun ek fim hau nan tuah. Tuak hmanh ka kha zei ruang dah si hela tla lo tla hlah. A pum thiang thlarau bia kan simi ka ṭha tein a ṭhat lo caah a thianter lo caah Thi lai ihkhun cungah thlapau. Keimah ka pa hi Laipa mipum ṭha si, patlangpi si le palek kan ti cu zan khat ah kuak hi voi thum le voi li zu. Ki nan cia makhan kuak pakhat a zuk a chiah a it a tho tikah a kin cia a zuk ṭhan. Tikah a suai tuk ka dawt tuk nain a tal lei ah hin kan thlop kho ti lo. Kuak nih a chuap mu minung hi kan eimi vialte kan ca damnak an si zawtnak zong si ve a ṭhalomi vialte kha ka pa ka kuak a zuk tik a tak chungah kuak khat dih a khah dih tikah kum 60 hrawng hlang a tlin lai ah khan a taksa hong der na eimi rawl ṭhalo vialte le zu kuak khaini na tuahmi vialte cite herh lomi na eimi vialte hi Kum 50 tang na si ahcun na taksa nih a tei rih. Na hong tar deuh lai kum 60 pa wan ci na phak tikah na taksa a der lai i rawl ṭhalo vialte na kutdong zong an phak dih caah khan i khan rian an ṭuan. Na pum a thattu na cang. Ka pa cu a, a hnit a ṭha lo. A thari a dam lo ning hi kan ti kho ti lo. American si ṭha vialte hi ka lim dih. Ka pa, na no lio ah pei na pum thiang thlarau bia an simi na rak hnomh tam dih cu. Na tar cang i kan thluk kho ti lo ee. Ka pa hi si chu zawt aw si zunthlum zawtnak le thi cu ka pa hi. Le kei zong nih khan ka pa si chu zawtnak a thih tikah ka nau le hi si chu an nei ve. Pahnih an nei. Ka nei ve lai ti ka phan ca khan raw ei ti ding kai ralring tuk hi tutiang ka nei bak lo. Le ruangah mah nih control khawh si cu. Zan le raw kan ei bal lo ahcun kan ngandam tuk cu kha a tang kan cawn te lai. Tang kan cawn te lai cu ahcun zeitluk na pianthar zong na pum thiang thlarau biang ṭha tein na ṭhekir lo tharifa na nei kho na mit ai rawk kho na ha ai rawk kho cun na thinlung te hna ṭha tein a hman zia na thiam lo cun na thinlung ai rawk kho dam a dam bak mi si na duh cun ṭha tein na follow ve lai mu Pathian kannih kan Pathian oi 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 A cung ko seh. Nan pum cu Thiang Thlarau biakinn si ka nan hngal lo maw ti. Korin kuat khat a ngan paruk a hmele kua. Hi nan pum hi Pathian Thiang Thlarau biakinn si ka nan hngal lo maw ti. Cu thlarau cu nan chungah um i Pathian nih an pekmi hna si kha nan hngal lo maw? Nannih cu nanmah ta nan si lo, Pathian ta nan si ti. Zeiruangah Pathian nih vailamtah cungah a Fapa Jesuh thisen in kan sual leiba vialte a kan champiak caah kannih cu Pathian ta bak kan si. Le aman in cawkmi nan si ti. Khrih thisen in Pathian nih a Fapa thisen a kan cawk. Dawr i angki kan cawkmi cu dawr neitu ta si lo, a cawtu kanmah ta si bantukin Pathian nih a Fapa Jesuh thisen in kan sual leiba vialte a kan champiak dih cang caah Pathian ta bak kan si. Le kan pum Pathian thlarau bia kan si, Pathian umnak a si ti. Korin kuat khat a ngan pruk mi kua. A si ahcun hi hi pulpit cungah hin li zong kan chim ngam lo, bia zong kan por ngam lo, pulpit cu a thiang respect kan pek. Hi bia kan hi kan upat tuk, thianghlim tein kan tuah. A ṭha maw ṭha? Asinain ruah haumi cu Laitlang zong ah ka va tlung i kannih pawl cu Baptist Khrihfabu ahcun thawngṭha kan chim kho rih lo. Hmuh ning kha a rak um i evangelist pawl zong hi duh kan nung lo Pathian mi hman pawl duh kan nung lo tuk hi biachim kan i palmi tam tuk tikah Baptist biakinn ahcun cawnnak kan neih lo caah kan kaiter duh lo. Cun sik kan hmang tuk Hakha i Bible siang kai Bible siang te hna khuacha siang in an ti piak hna. Kha bantukin an tuah lengmang tikah an kan rem lo. Kanmah pawl thianghlim te phung a chimmi zong hi a si ve ṭheo lai ti an kan duh lo. Kei kan bantuk kan si lo cu aw. Tikah cun living chat popo a thawngṭha ka chim. Thantlang ah ka chim le believer chat ah ka chim tikah pulpit kai lai poah an phanat ne phoi. Kei nih ka thei lo kai phoi ti lo. An ka chim lo hum an nih ka nu nih ka fa zia ka den nai phoi lo ti zia ka nu ma cun nan ka chim lo ka thei bak ṭung lo sorry bak si ka ti. Ka fa pulpit cu thiangmi pei si cu ti. Aw nan chim lo caah ka philh sual ka ti le ka van i phoi tikah an kan pastor te pawl kha an siarem lo. Za chum nang cu phoi duh hlah an ti. Ah hawi dang phoi keimah phoi lo nga lo te kai phoi ve ko la ka ti. Nan a poinak cu la lei cu American bantuk ka bantuk si lo. Kan i phoi sual ahcun ti kan hmaw ca hi a hnawm dih. Vawlei khu kha tam tuk cu. Le pulpit cungah ka cawnpiak ve mi hna cu pulpit hi zeiruang dah pangpar nan chiah? Zeiruang hi nan pha, zeiruang nan pha ti. Pulpit cu a thiangmi si, dawh tein chia ti. Oh, ṭha tuk, ṭha tuk. Nan tuah awk si ti. Zeiruang hi kan ṭamh dawh tein. Hi nakin pei hi ka thiang tein ṭamh ding si cu. Na thinlung keimah nai tim na mi huat nun hi. Baptist na soisel lengmang mi hna hi. Nai toidor lomi hi na lihchim hi na kuak ho nih dah kuak kan dor eh kan ho nih dah kuak khi te chiah ngam ho nih dah khaini te te kan chiah ngam mu ho nih dah hika hin mu beer hrai tan chiah ngam kan piang than nan ti sam than beer nan ding pa khaini nan hmawm pa lai le cu no kuak khaini nih hin ka vancung kai na ka don la lo ti le an tuah pa ko cu an thei lomi cu Kan pum hi zawtnak thihnak tin thei lo. Cu ruangah a ngor min tam tuk. Cucaah cun hika thiang tein nan phiah bantuk hika thian khawh chung thiang na phiah lai. Kuak rawl camnak tei dih khawh, zu tei dih khawh, miphun thleidannak tei dih khawh. Rawl ul ti tikah ul lengmang ul lengmang. Ha a tanglei kan chim te rawl kong kan chim ti lai. Cucaah cun Nan hika zawn ah miphun thleidannak nei hlah. Mi huat nei lo tiang Bawipa kawl. Tutan kan cawnmi le kan cawn laimi vialte nun hi na chungah kan khumh hi. Vancung kotka on piak na si lo ahcun Pathian min ka chim ngam. Vawlei ka chuan na hmuh lai vancung chuan hmuh lai. Keimah nih dawkaw ka ton cangmi si cu. Ṭah bu zong mi a ngaithiammi pa. Hi bantuk si lo toidor toidor. Mi lungfahter lo. Pekchan nun neih, a nawl ngaih dinnak, mi ngaihthiam tu ahcun thluachuah timi cu amah tein amah tein a caan hmaan tein a lang ko lai cu. Cucun na van hi na pum zohkhenh na van thiam chinchin tikah cun zeitluk na dam lai kha. Cu ruangah pulpit cung kan thenhhlimh bantuk hin hika vialte na thenh dih lai ti si. Zeitindah kan then lai tu tang le kan cawn te lai. Ka dawtmi ka hawile hna, hi biakamnak vialte hi kanmah pepek kan si cu ti. Mah kha ka chim lan te tuah law, a cheu nih nan nih Khrihfabu ka thei lo, khaini te nan hmawm pah cu aw, sometimes beer an din pah, bia ṭhalo an chim pah, Bawipa tinak an hman pah cu a ngah lo te. Hmurul kong kan cawm manh men lai lo. Hmurul kong ka cawnpiak hna tikah rawl lawng ul hlah u nan hmur ul u. Cerh pakhat chungin ti thlum le tikha chuak ko lo. Pathian biaknak kan hman, Pathian thangṭhatnak kan hman, Pathian mui in sermi minung soiselnak, thangchiatnak, volpomnak kan hman fawn. Hitin a si awk si lo. Olive nih theipi, theipi kung a tlai lo ti. James chungah kan cawn te lai a rem ahcun mu. Ka kha hmurul kong ka chim tawn. Kha bantuk khan ṭha tein nun na cawng lai. Cucaah cun nan Pathian sunparnak ca hmang ti. Pathian nih a kan ser chan cu amah nawl ngai dingah, amah duhning te nung dingah kan kut nih Pathian sunparnak langhter, kan mui nih kan aw nih kan tuahṭuan kan pum nih hin amah Pathian sunparnak langhternak ca dingah tlanh ser nan si ti. Atu cu Jesuh muidawhnak kha langhter loin kanmah ruangmi nih pianthar an ṭih. Kan hawipa hawi hna cu an nuai capo tuk. Sia chum kan pa hi ka zoh i ka piangthar ti le a piantharnak hrim ka hmu lo ti ku tuk hmanh. Nupi le zong hi piantharnak hmuh piak khawh lo. Fale zong hi ka pa ai toidor ti zong hmuh khawh lo. Nu, vale zong nih nupi le ka a piangthar ti hmuh khawh lo sin dah si khawh lai mu. Pakhat te pastor pa nih a rak ka leng cu. A rak ka lengmi cu crusade tuahnak ah saza chum biahal kan duh ti le ai ti le Pathian aw theih Pathian biathli theih timi hi zeitin na ruah? Kan pa Laipa kan bochan cemmi nih cun kum li nga hngak ko an tlau dih ko lai a ti ti le aw kha cu cu a pemh lo cah si le mu chim ve ko seh poi lo pemh lo min chim ning si ko cawnnak men hngal khawh si lo kanmah pawl Pathian biathli thei pengmi kan si le kan tlau le tlau lo ka zo ka ti ve kha cu hei chia ta ko ning kan Khrihfabu ah ti nutung pahnih an um ti Pathian nih a ka chawnh an ti le chawnh colh chim colh bak an um ti. Hlan lio prophet hmanh hi hi bantukin Pathian a chawn hna la ti ka zum bak lo ti. Kha pastor pa cu a pem ve lo le mu. Pem lo timi cu khamnak si ko lai na khan pastor pi zong a si ko na khan amah kha ka soisel bia si lo. Thlarau le a rak chambau deuh kan ti ko lai cu. Le amah nih chimmi kha a mawh bak ve lo nak cu hitin si cu. Cu nutung pahnih cu ningani zan pum ah hnan hnok tuk le ti. Ningani zan pum hi kan Khrihfabu a piat ti cu. Zeitindah si siapa hong ka chim tuah ka ti tikah hitin ti. Ningani zan ah kan i pum American ah cun ti na theih ko cu te ka ti. Thaizing ar khuang tho ding lawng te caan cu tangka bantuk si ti si caah caan upat thiam hau tukmi an thei kho lo ti le. Zan ah pumnak ah cun tette khaan an van on tikah mu thlacam caan ah an von tikah khan vut a van dir tikah pakhat nu a dir le tette khang bantuk thla zeitindah a chim a sau khawh ning hi nazi pakhat bak rau ti si tuak hmanh a van thu bak a hawinu vik dir ve le anmah pahnih hi bian chim te nazi pahnih rau ti le mah cucu Amah nih chim ning tein mu innchungkhur khar ah le Khrihfabu ahcun an piantharnak hi pakhat kan hmu lo ti. An van dir in chim cang ah an mak tuk ti. An zia lang lo ti. Fale zong nih vale zong nih hmu khawh si lo ti cu. Ka ngaih ko tha tein. Le kei nih ka timi cu aw siapa hi bantuk cawnpiaktu ding Bawipa nih a ka thlah ka ti. Le mah ka um tuning ahcun mu mi piangthar mi nih cun biadang piak van pial le ka ngaithiam u law ka tette khan mi hi minung thinlung chung rian a ṭuan ma ṭuan lo na thei hau cu aw. A sau tuk ma sau tuk lo thaizing ar khong tho ding kan si ti theih dih hau cu aw. Jesuh Khrist cu mi thinlung thei tuk cu. Ka chimmi hi ka tette khan mi hi keimah sunparnak ca maw ka khan Pathian sunparnak ca tuak dih ding si aw. An in thei ti lo. Cu ruangah zarkhat zarhnih zarhthum an van kal tikah anmah pahnih ruangah ningani zan pum a piat ti. Ahohmanh an i pum duh ti lo ti. Pathum li lawng pum cu an huam cio lo ti le kan ngol ti ko cu tuak. Cucu an piang thar maw thar. Asinain nun an pem lo caah khan anmah ruangah Khrihfabu tam tuk ai rawk. Le kei nih timi cu kan i tong te lai ṭha tein ka cawnpiak hna lai ṭha te ko lai ka ti. Ai lawm tuk i siapa pastor pa pakhat kha lawi pa a va chimh. Hi kan nu le pawl vialte hi za chu men i tong te ko lai an ṭha te ko lai ti cu. Amah nih a ka chimh ti. Le vanchiat le ka ti maw atu tiang i tong kho lo. I tong kho si lo ṭha tein ka cawnpiak hna lai mu. Keimah hi kan Khrihfabu ah thlacam lei ah kum li le cheu kum nga ka hruai hna cu kan Khrihfabu ning pin a hruai rak fawi lo. A cheu cu thlacam ta tina biachim atu hi mu biadang pi ka pial ka ngai thiam law thlacam ca ti hna tuak law tawi fiang tein point nei te cah ding simi khi ko thlantlang an rak i thoknak ka an rak an rak zaw an dam ṭhan an van thu Malaysia ram an ngornak America van pha i IPA dam ṭhan nak i a ti ti nazi mi nih 50 rau cang cu pakhat a dir ve chim te pathum pali ni tlara sa dih cang kha bantuk zong hruaitu kan rak biapi tu hoi cu hruaitu nih khan van ti ti le thinhang la cu zeitindah thlacam cah ding kha chim pah thinhang lo ding tein mu an thiam ding te khan mu cawnpiak ve kan hau cu kei zong kha an ka sik lengmang zeiruang ti cun a cheu nih pali ah kan ngol la nan ti pali tlin zong kan ngol fawn lo panga nan kan phak pi poruk ding nan kan phak ti nangmah nih pei na khot phawl hna ding si ti an ka ti cang caw na sik pah hna ding ka ti caw sik ah cun hon ti lo cu balo sang la caw mah kha lungsau tin lungsau tin thla cam kan cah tikah tawi fiang deuh in mu nan ti hna lai mu ti kan an thin hang lo ding te ka ti atu cu thiam tuk cang mu kha pawl kan cawn ṭhan te lai caan rem tikah aw thlacam cah le thlacam um tin kan thiam lo tuk ahcun kum thok ka na hin daw minung tampi biakinn phan ko nain a pemh ciami pawl kha kan i nuam kan tui ngai nain a pemh lomi pawl an kan zoh tik an lungdong tuk an huam ti lo cu kha an thok ka an rak tampi an hnu an huam ti lo mah kha ruangah a pemh ciami pawl kha thlarau kan pem ko nain kan tui tuk ko nain a pem rih lomi hna sui song mu neihter ding i honter lengmang ding khi a ṭhawl kan ṭhawl hna cu a hnu an huam ti lo mah kha kha pawl vialte kha cawnnak caan rem kan cawn te lai mu nai ah pastor pa pakhat nih a ka ti le Cu pastor pa cu ni 40 rawl ul cang, ni 20 ni khat rawl ul cang. A pianthar hlan ah a lu cungah thluachuah ka pek pengmi si cu. A ka tlaihchan tukmi si cu. Sa chung ni 40 sammi pawl hi an tette khan an cawlcang kan zoh tikah ka ngaihchia ti. Hi nangmah nih ṭha tein pulpit cung he tang in aupi peng hau. Ni 40 rawl kan ul le pei mi huat zong kan nei tuk rih. Cucun kan i uah. Ka zoh tikah ka lungrawk tuk. Mi nih ni 40 cam an ṭih cang lai hi. Atu na chimmi thawngṭha an thei dih hau. Aw kai lawm tuk e ti ve mu. Le ni 40 cam mi zong hi an ul ko nain respect ka pek dih hna, salam ka pek dih hna nain an i phorhlaw mu. Toidor ngaihthiam lei kal lo khan a ul lomi nih sawh. Mah pastor te hna kha thlarau le zeihmanh si lo hi ti phun nih sawh mu. An i palh dih kha vialte kha kan cawn lai. Lekha kan van kal ṭhan lai ka hin a chimmi zeidah ti ka dawtmi ka hawile hna hi biakamnak vialte kanmah pekpek kan si cu tiah Korin kuat hnih a ngan pasarih a me pakhat ah ka dawtmi ka hawile hna hi biakamnak vialte kanmah pekpek kan si cu cucaah ti pum siseh thlarau siseh a thurhhnawmhtertu paoh kha I then u sih law Bawipa ṭih bu tein um sih ti. Thari fahtertu, thikai neihtertu, nan thari nan tak a zawttertu vialte le nan ei ding a thiam lomi vialte, nan thinlung a thiang lomi vialte kha pum thlarau a thurhnawmhtertu, a kan ngortertu zawtnak vialte kha i then dih u sih ti. Zeitindah kan i then lai? Tang ka cawn lai. Na mi huat nun vialte na thluachuah an phit dihtu, keimah nai tinak na fale tiang in thluachuah phittu, na mi huat nun vialte Lenglei thurhnawmhnak, thlarau thurhnawmhnak, lungput ṭhalo vialte kha rawl ei ṭhalo vialte na ei ciami na kut dong zong a phan dihmi kha na ke dong zong phan dihmi na tar le an ngortertu ding vialte i then dih usih ti zeitindah kan i then lai timi kha kan cawn lai. Curuangah i then dih usih law ngandam te le thianghlim tein a chan a sau bakmi nupi le ca chan saumi fale ca chan saumi Khrihfabu ca chan saumi Pathian ca zong chan saumi thianghlim a ngandam bakmi si usih ti. Kha cucaah a van chim ṭhanmi cu nan dihlak in nan pum uk kha nan thiam awk si ti. Nan nih Khrihfabu cu thei lo kuak zu nan um maw khaini bawm nan um maw mu coffee zong i ding ko u tam tuk in ding hlah u. Nan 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 nih lei hi mu coffee nih an suai bak hna cu aw. Ruang ka rak hon lio dawk theih cang coffee a khat ning hi tam tu nan din ma he nan pawpi he ṭhi ti hna lai cu nan upat le mu thli nan nei ti lai cu va kal tak rih si Thessalon kuat khat a ngan pali a hme pali ah nan dihlak in nan pum uk nan thiam awk si ti kha hika hi Pathian umnak biak an si na thinlung na thari na kutdong na ke na ruahnak vialte zong hi uk na thiam awk si nan pum cu nan thianter awk le nan upat awk bak si ti ko he Zeiruangah Pathian umnak si ti ka. Na thari a fah lonak dingah, na mit a ṭhatnak ca dingah, thikai cholesterol na neih khawh lo, na neih lonak dingah, zunthlum timi vialte na neih lonak ca dingah hin ṭha tein na pum cu na thianter lai, eh, uk na thiam lai, cu zei si, ah, na thianter lai, na upat lai. Zeiruangah Pathian umnak si ti cu. Kan nupi le hi rawl chummi nan si. Nannih cu ka thei lo. Keimah kan nu hi thil la tu si leng ka nam piak tawn ka um la cun mu. Ka um ka va tlun tawn ah zan kha zan hnih ka zong ah dawr ah kan kal lai ka ti. Khi ka zulh leng ka nam piak ani nih thil a lak. Le keimah nih ka timi cu hihi ka va nih ei ahcun a ngandam lai maw? Ka fa nih ei cun ngandam lai maw? Ti ban ti zong ah zei bantuk ti dah kan din lai? Na tuak dih lai ti e ti ve. Ani a duk ṭha ngai mi si kei ka duk ṭha lo. Eh ka duk ṭha ni duk ṭha lo tuk. Nu hrinnak khin mu. Keimah nih ka duh ngai mi zong khi a zoh tikah khin hi cu na ca ṭha lo okay ti. Kha te khan rawl thianghlim ei kan cawng lai si lo maw? Innchungkhur khar ah chiti te hna tam tuk ei lo mu. Kha ruangah khan mah pum rumro hmanh a control a thiam lomi cu mah caah kanmah caah a ṭha bikmi cu doctor an si lo ti si kanmah kan si ti si cu. Le ka chim lengmang mi cu kan pa Hre Kio an nu asala an nu nih khin anih khi khi bantuk cawnpiak hmang tuk a cawnpiaknak ka ngeih. Ka ngeihmi cu hitin ti kan pa Hre Kio hi ti a tar upa cak atu khi 80 le ti nai khan a ka chim le mu ku sala riat kua hen ta atu hi a ṭhawng tuk rih training a tuah khawh rih hna a fim tuk rih an zong a dam tuk cu aw le a timi cu nikhat ah hani khuailiti khi haileng khat tin pakhat peng a din ti la si chu nei cu na ding lai lo mah hi a proof kan tuah khawh ti kan pa hi hi tluk in a ngandam peng hi ruang ah si e ti cu le kan pa kan pa thawngkam te Khrihfabu ah nihra crusade ka tuah nihra ka tuah le zan lei ah khan dawrian zuarmi Walmart kan mah American Walmart te hna Asia market te hna khin ṭin khin mu pe si zong ah kawm suk cia si zong a phunphun khi ṭin te nan zuar tawn khi aw kanmah lei cun fang hnih fang khat le piang ah piak hra piak 20 30 an si mu mah kha an cawk an cawk tikah zan lei sang rawl ke lo an theih an theih tikah khan mah kha pe pawl le kawm pawl a phunphun an cawmi kha an van phoih hna le an van open hna le zero khan bel te khan 15 minute an lumter a min cia lawng ten sa kha te kha an ka pek hi a tha maw ka ti Keimah nih ka timi cu ka ruahnak cu ṭha bal lo ti ka ruah cu aw. Anih an ka timi cu nai ah khan Dr. Hre Kio le an nu sinah kan va phan i annih hi hi an ei tawn zan lei ti ti. Ziruang ti cun annih nupa cu cang ril tuk. McDonald in an ei duh lo. Pizza te an ei duh lo. Hihi pum ca ṭha tuk an ti caah an ei pengmi si caah kannih zong a kan chim ve kan i cawn in kan ei ve ti. Oh si ke ti le thil ṭha cu i cawn hau ca khan zei ti lai kan nu kha hmanthlak ka kuat rak caw ve ka ti le zan lei khan ro ei kan kan nih kan nu zan lei ro ei bal lo kei zong ke ei bal ve lo amah belte kan i ngai tuk i kan tlun tik ah khin rawl tak a si lomi khi ei ko si ah ka ti peng le aw na ka phopian pi hila te ka ti aw phopian ve ko ka sin na phak ahcun ti le tlawmpa ti khi mu zizi kan ei pa tawn cu aw le khata kan pum a dam tuk mu pum a dam tuk le atu kanmah pastor duhkam khi Reverend Si Duhkam khi kan pastor si a upa ngai cang a ngan a dam tuk a ngan a dam tuk tikah udu zeiti na ngan dam na zaw bal lo na zaw zong kan in thei bal lo hi chan chan ka pastor na si le na kan pastor na si le ka ti kei hi hasia pa rawl tampi zong kei lo ti nikhat ah cawhnuk khi cawhnuk hi hrai khat pung hma tein ka din tam deuh zong ka ding lo tlawm deuh zong pung hman hrai khat in ka dinnak hi a sau cang ti hi bak nih hin ka ngan a ka damter ti ko cu Le a nupi zong khi uci kan ti le anih cu fan nei lo. Houston an um le pastor i kan lak hna lio ah hin annih le a linhnak ram si kan i DC tinak si tikah a kih zawtnak ka nei le DC ahcun ka hong ka hong dingmi hi ka zenh ngai ti. Asinain thla nan ka campiak ko lai lai ka dam ko lai ti. A rat tikah a zawn a sai lo. Ziah uci na ngandam tuk ko ee ka ti le American ah amanai deng bikmi le nan ram zongah banhla khi nikhat ah zingzan in pahnih keinak hi kum hnih hrawng si ti. Hinin ka ngan a ka damter bak ti ko cu tuak hmanh. Amanai dengmi lawng te si cu. Le cucaah cun kan pum damnak ca ding American ram nan ram ah hin sa tampi ei hi zawtnak. Cucun kan pum kha thianter upat hau ca khan ka breakfast ṭha tein Mirang pawl nih an ei. Lunch tlawm deuh in an ei. Zanlei cu apple pum khat hna an ei cu. An ngan an dam bak. Pathian thei lomi pawl hi aw. Sadak, Mesak, Abednego le Daniel kha siangpahrang zohkhenhtu ding cabinet a fimmi pawl ruahnak cheutu dingah an thim hna. An thim hna tikah a Bible ca cu ka van lak kho deuh lo i mu. A hnu kan zoh te. Siangpahrang zohkhenhtu bawi pawl nih khan fim hna seh, i dawh hna seh ti an duh tikah rawl thawthaw le zu thawthaw in cen an timh hna. Sadak Mesak Abednego le Daniel zei ti no kan nih cu kan tong lai lo. Vegetable le ti lawng bak kan pe. Nihran rak kan test ti ko. Zia cuti kan tuan ahcun derneng nuang nan um lai i ka siangpahrang nih keimah pek a hloh lai cuti. Asihmanhsehlaw Pathian nih rian a ṭuan tikah khapa zohkhenhtu an chiahmi pa kha thinlung ah Bawipa nih bia chim tikah vegetable le tithiang lawng pek hna. Nihra an ṭhiat hna tikah rawl ka mitthlam khei suai khin nu rawl thawthaw le zu thawthaw chenmi kha phing nen phing nawn beng bu thang nawn um la chaw vegetable cu keimah rawl ul tukmi ka si caah uai nawn tein kan thluak a fim tuk. Siangpahrang zohkhenhtu dingah a fim bik an si ti kha. Mei zong nih kangh kho hna lo kha. Chiandeih zong nih seh lo kha Daniel kha. Cu ruangah cun Mirang Pathian um lo timi hmanh nih hin rawl an ulh khawh ning hi Mirang cathiam deuhmi paoh nih YouTube ah va search kho sa. Fasting va ti law keimah nih ka ngeih tawnmi cu amazing fasting benefit timi kha YouTube ah va search hmanh. Silosile fasting ti va tuah hmanh va search hmanh. An chuak lai i Pathian a zum lomi zeitluk dah rawl ulh. Ani cu ngandamnak ca bak ah. Kha si ahcun ah kan van chim ṭhan lai kan kan peh ṭhan lai. Mathai ngan hlei sarih a mi leili ah mi zapi sin kha a phak tikah Jesuh sinah cun mipa pakhat a ra i ti a hmai ah khuh bai bil i Bawipa ka fapa hi ka zaangfah piak tuah amah cu mitlu a si i a tluk tikah mei chung le ti chung zong a tlu tawn ti zeiruangah a chungah khuachia um thlarau thurhnawm caah khan Mathai ngan le sarih hme leili ah a tluk tikah hin mei le ti zong a hual lo a tlu ti na zultu pawl sin ka ratpi nain a ka ratpi nain an damter kho lo ti Jesuh nih cun a leh i hlei sarihnak ah nan zumhnak a zat lo caah a si ui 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 So, so, so. Nannih cu a zum kho lomi le a palh kho, a palhmi nan si hrimhrim ko. Zeican dah nan sin ah ka um awk herh lai? Zeican dah kan umpi hna herh lai? Ngakchiapa cu ka sinah ratpi tuah u ti hna. Jesuh nih cun khuachia cu chuak a ti a chuak. Cu caan thawk te cun ngakchiapa cu a dam colh a ti. Cun a zultu pawl kha Jesuh sinah cun anmah te lawng an ra i zeicahdah khuachia kan ṭhawl khawh lo ti an hal. Jesuh nih cun nan zumhnak a zat lo caah a si ti. Kan zumhnak a ṭhawngmi a zat khawhnak ding rawl ṭha bik. Vancung kainak zumhnak cu kan nei ko nain khuachia ṭhawl khawhnak ding zumhnak kan nei lo. Thiang Thlarau ṭhawnnak kan nei lo. Nan theih bantukin khuachia nih cun bistol a ṭih lo, cawnnak ṭih lo, cawn lonak ṭih lo, nu pa ṭih lo. Zeidah ṭih? Rawl a ul tukmi Thiang Thlarau ṭhawnnak kan chuahmi ah kan ṭih tuk. Zuri zuri cawnpiak i ding rawl ṭha bik. Khuachia ṭhawlnak ca ding rawl ṭha bik. Khuachia nih bistol ṭih lo, vainam ṭih lo, hro ṭih lo, zeidah ṭih? Rawl ul lengmang mi kan ṭih. Kei zong khuachia tampi ka ṭhawl ve. Cucun nan zumhnak zat lo caah a si ti. Hihi philh hlah u. Anṭam citia te hmanh zumhnak na ngeih ahcun ti. Thil ci vialte le anṭam ci fa bik. Khitia ti zumhnak khi nan neh ahcun ti kan lungfiannak ca ding ah a ummi zumhnak timi cu a um ciami si lo. A um rih lomi mit nih a hmuh khawh lomi bak khi a si ko ti bak a zumh bak khi mu. Tahchunhnak ah keimah thawngṭha ka chim tikah khan Thawngṭha biachim i kal kai thawh ah hin credit leiba 12,000 ka nei. Minung kan chungkhat ka batmi tangka a um rih. Bawipa nih a ka ṭhit cu. Cucu vuak cun thawngṭha chim ah ka kal cu. Mi nih a hrutmi an ka rel cu. Ka hrut lo. Thawngṭha biachim ka van kal tikah Bawipa nih phisin dih. Thinlung thlarau kan dam dih. Khakha zumhnak pawl ka chim duh. Thawngṭha ka chim lai Bawipa nih a kan cawm lai. Mizaw an dam lai. Mu zit zit a tuah lai timi vialte kha ka hen a kan neihter. Zapi nih neih khawh si lo. A van kan neihter i kan kal tikah Bawipa nih tuah thluahmah. Kha zumhnak neih khawhnak ca dingah rawl ulh ṭha bik. Rawl a ṭha bik mi si. Le hika hin anṭam citia te hmanh zumhnak na ngei cun ti. Anṭam citia te zumhnak neih khawhnak ding rawl ṭha bik. Nan ngeih ahcun ti anṭam citia te hmanh zumhnak nan ngeih ahcun hi tlang hi i tawn ti lai tawn ko lai ti. Tlangpi khi i tawn ti lai tawn la ti cu aw. Ai tawn kho ma maw? Ai tawn kho lai lo. Jesuh cawnpiaknak thei tuk tlang khi timi si lo cu aw. Na chung i zawtnak ṭhalo vialte doctor damh khawh lomi ai tawn lai tinak si cu. Na mi huat nun pengtlang ṭannak zu kuak khaini na ca tlang sang bik a simi kha na thawn chiatserhnak ai tawn lai. Lung keimah mi thin tawi pa mi lu vialte khuai dih tu pa kha vialte a tawn dih. Zei hua si lo keimah ti neimi pawl vialte ai tawn dih la. Nan tei khawh lomi vialte addiction neimi kuak zu khai ni rawl camnak tei dih khawh. Ai tawn lai ti. Zei paohpaoh kha nan tuah khawh ko lai. Sihmanhsehlaw hi bantuk cu thlacamnak le rawlnak lawng nih a ṭhawl khawh. Zeidang nih cun a ṭhawl khawh lo ti cu. Hika zawn ah hin kan hawinu pakhat cu atu ka phungchim ngeih ve anih cu American lei cu zan sila ngai lo. Ka kalnak paoh ka dawi peng min tam tuk cu mu. Kan hawinu pakhat cu Hi bantuk tette kan khaan tikah anmah an thang kan chiat hna si lo i anmah ca cun an ngaihchia men lai sinain an min zong kan chim lo tikah hi bantuk tette kan khaan ruang mi tam tuk nih thluachuan co. Cu nu cu a va nih a phohpian tak i a va kha mi nupi kha a lak i tiloah a pha men an um. A fapa kum 14 te ai dawhmi te a fel te kan timi kha kum khat chung bak in a lawi duh lo. Marijuana seh a ri peng. A ri peng i pakhat le bang cu sianginn ah a kalnak ah khan a zal chungah a tom bak in mira pawl nih a zuar an fialmi kha hitin um ve cu aw American sianginn ah khin mirang le miphun dang nih khin sehcho marijuana pawl kha sianginn an i ken. Mah hihi van try ti an try ter hna. Zuar u law a zuar kho paoh free nan hmum la an ti cu nan zuk la ti cu khate khan an hrawk dih ko hna cu. Keng ah an luhter hna i mu a thli te an i theih lo min an thutter hna i keng ah an tlaih bih hna. Tikik an tuah hna cu le cu ahcun cu bantuk cu ai cang ve. A nu cu a sa in yoga nei le a zual tuk ah a tak tin a nak dih. Thikai nei, sichu nei, a zawtnak tam tuk. A van ka chawnh tikah hin hitin ti. Minung hi lung le theihnak hin bak ti thi khawh selaw ka thi cang lai ti. Ka va kong ka ruah ah thi kai tim ti. Ka fa kong ka ruah ka fale dang chim ngai lo ti. Ka tak ah le zawtnak khat ka thi lai ti cu. Oh si tak. Na phungchim ka ngai peng lo rak ka bawm ko siapa ti. Oh zei hlan cem ah ni sari rawl rak ul. Ka chimmi paoh na tuah lai ti e ti. Rawl rak ul cun ziklai ka he chet tiah khan rawl ning kong zong ka cawnpiak cun ka phungchim ngaih peng. Rawl ul i a dih ka sanpiu ei lio a dih lo lio ah khan a dih ri hlan ah khan ka khan an khua ka va kal. Cawnpiaknak kha Khrihfabu in ka sawm caah ka va kal. Ka va kal tikah an inn te cun ka a ka tlaihchan tuk caah khan a ka chawnh peng caah khin kei hi Bawipa nih a ka zaangfah chawntu tampi ka neih caah a ka chawn deuhmi paoh kha ka chawnh ve hna. Curuang cun ka philh hna a tang piam te ka hmu kho lo. A ka chawnh peng caah a phurrit tuk ti ka kal cun home crusade hna zong hi a ka sawmmi paoh ka kal lo an awn ka ngei. Aho dah zuan hnawh hau hau lo timi ka tuak. A hau deuhmi paoh kha ka kal. Hi cu an piangthar cang ko. Ve ah zeitlai nun ṭhan duh timi ka kal sawh lo. A lungre a thei tukmi a buai tuk bu ka kal deuh than si ve. Cu ka va kal tikah cun na sining hi mu ni sarih lawng za lo. Zan lei rawl ei lo zingka breakfast ṭha tein na ei lai lunch nazi pakhat na ei lai. Na tak chungah zawtnak tam tuk. Cun zan lei zeihmanh ei lai lo. Zanlei cu ti thiang bak lawng na din lai. Thla na cam lai, Baibal ca na rel lai. Pathian lawng lawng na kawl lai ti. E ti. Cuti a tuah chung vialte cu ka phungchim ngai peng ve. Pathian nih hin mu nan cung kan cung i thil a tuahmi hi fasual an neihter hna ka duh lo ti nga lo. A cheu nu le va kan i ṭhen bang nan timi pawl vialte hi nan nu le nan pa nih an rak tuahsermi theipar. Kha kha van kal tak ko sih. Le cucu Thla thum a van tuah tikah ka chim ning tein um peng. A van ka timi cu siapa kai lawm tuk. Ka vapa nih a kaltakmi cu amah sual hmanh si loin a nu le pa tuahsernak a hung luangmi si na timi ka theih dih ti. A pa kong ka theih dih cang ti. Aw, si tak kai lawm tuk ti. Ka fa zong hi mu zoh hmanh. Thla thum na ka ti, thla thum ka dih bak ti. Thla thum ka ti ma thla li ka ti a dih. A van ti bak ah khan ka fapa te inn ah lawi kho a lawi duh ti lomi kha zan ke lio bak ah innka van kik ti cu. Nunu ti le ka lau tuk mi thlak ril ti cu. Cu bak ah cun na inn ah ka um kho ve maw ka ti. Ka ṭah ning ka va le ka va chuak le ka khin ting kan ṭap ti cu. Kan ṭap le atu hi a van sau ngai cang le mu. Kan inn in chuah duh ti lo ti cu tuk. Nunu na sin te ka um cang lai. A ti le sianginn a kai. Amah belte a nu sin i um lo chung vialte si zuk peng ca khan si tlawmpal te pek lo cun a um hrut. Tlawmpal tein kan pek ti ka nu na ka pek ning ning ka follow ko la ti le atu siang a kai. Ale anu cu doctor sin a va kal tikah zeidah chuak ti si cun na zawtnak pakhat hmanh kan hmu ti lo a clear bak an ti ko cu. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Na tuah lai mu timi tuah taktak kha nawl ngeih. Tuah nai sai lo dam lo nak atu zong kan cawn tu tan cawnpiaknak ṭha tuk nan ti cu nemam nemam na tuah lo zeihmanh na co bala lo cu. Ngaihthiam nun kong kan chim, toidor nun kong kan chim, dinnak kong kan chim. Kawl lo pin thu sawm a ra la lo zeihmanh. Nangmah ning te crusade nan rak tuah lengmang vialte kha an in cawnpiak mi kha an kal khon tuah taktak lo zin tuk thluachuah nan co lai. Tuah lo pi ahcun thlakhat thlahnih chung nan i nuam ko lai. Nan kal tlawmpal nan mah ning. Mah lei kam in rak tuah ding hrim cu. Kanmah pawl kan tuah tuk ruang ding an um cu. Cu cu kan hawi Nizan ca kan i kua peng ani cu mu. Le thluachuah cu zei a tu bak chut peng cu. Nai kan pa Dr. Ricky Bu te kala khan kanmah mi e api ni hun ti atu zong ka phungchim ngeih ko lai ni cu a ka kawl peng mi si ca mu. Hi ka ka lu a fahnak a sau tuk cang ti a nenh bak a ka nenh peng ti cu. Ka tarif a ka zawtnak khat ti cu a fanu le na le a fapa le na cu ani cu pa an nei ve lo le mu zeiti ani chen cu ka thei lo. Mah ka kha a lai a fale kong lungre theih ding nei mi an nei lo ni cu. A fale zong lahkhah an ṭha mu le a dam lo tuk. Eh kanmah mi te zong na si siapa kan tlaihchan tuk in phungchim ka ngai peng thla ka campiak ti. A lu ah ka tong i biakinn ah khi bantuk in ka campiak i a lu cu a dam nain a chung a zawtnak khat rih. Tikah cun ka timi cu breakfast ṭha tein ei law lunch nazi pakhat ah ei khibin ei ti hlah ka ti. Ti thiang te lawng rak ding ka ti cu. E law a ti le ani a tuah ko na khan ti zanlei sang khan a rawl rak ṭam ko rian ṭuan mi kan ti cu smoothie timi kha Lai strawberry he banana maw something a cawh cawh tik a din cu aw a rak din lengmang tikah khan a zeidang a dam a chung ah khan a henh tum peng a clear kho lo ee a ti a ke a a kau cu aw a dang vialte ka dam dih nangmah kan i ton ka van ṭha tuk ti si kaw na dam lonak hi pakhat khat zeitak ka lunghring lunghring timi cu zeitak si la ti cu ei mi na nei maw din mi ka ti tikah mah cu ka din ti rak ding ti hlah thla thum tuah kan ti le na tuah na lim na dam kho lo thla khat chung rak pe rih zeihmanh rak ei hlah ti thiang lawng ding ka ti cu a van tuah cu a dam dih ai lawm tuk Doctor sin ah ka kal i zei zawtnak hmanh na nei na dam bak in ka ti ee. Kai lawm tuk ee. Ka thlarau dam, ka taksa dam dih. Ser tharmi bantuk ka thinlung te. Ka hotel tlunnak te hna ah rai laksawng te hna ka pek. Ai lawm tuk mu. Ca kan i kua peng na. Ka te khan tette ka khan a tam tuk, an tam tuk. Acun ka khan pa ṭhan lai mu. Le cu cu nu zong cu Bawipa nih zaangfah i taksa thinlung thlarau dam dih. An inn ah ka kal i Jesuh min hi ni thluachuahnak ka pek tiah ka ti. Hi inn chung i Pathian na thlarau umnak si ko seh ka ti cu tuak hmanh. Ka kal tlawmpal ah thaizing ah misual pahnih an ra ti. Kan inn hmai bak ah kan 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 khar kharak pawng an dir ti cu. Ṭum lai bantuk khi mifir an si ko cu. Misual mu. Ka zoh peng hna ti. An hon bak ahcun nai wan ko la ti bantuk ka um ti cu. Oh. Cucu tlawmpal ah an kal ṭhan ti cu. Ka ruahmi cu ee sia chum nih pei kan inn thluachuah pek cang kha ka ti ti. Ai lawm tuk. Thantlang i siama nu tawi timi khi an inn kha fa pahnih nei a va hen um lo. An inn kha thla ka cam te ni kun pawng tiah hi inn hi na, na Jesuh thisen ka kulh dih. Hi na Pathian thluachuah tlung seh ka ti cu aw. Ka van American ka phan. An inn pawng vialte in kang dih tuak hmanh. A kang dih i an inn kha kang ding hrim khi cu amah nih chim ning aw. A kang lo tikah hin ka khuaruah har tuk le zia saza chum nih pei Jesuh thisen a kulh cang ka ti. A ka van ka chawnh colh bak cu. Tlawmpal a vampang cam bo hin ta a kang sula ti phal khan mu. Ka cu van kal tak rih si law tete ka van khan pa mi si mu. Cucaah cun Jesuh nih timi cu hi tlangpi i tawn til ai tawn ko lai zei paoh nan tuah khawh ko lai ti tikah ai thleng colh lo nain in khawhnak an nei hmasat. Culo ahcun kha i a va nih ai phohpian ka timi kha a ing kho lo. Rawl a van ul tikah a in khawh dih. A van timi cu kan pa hi ti mi kong ka buai ti lo ti. A pa tuahsernak a zun. Ka fale kong ah ka buai ti lo, keimah kong ah ka buai ti. Keimah nu pei thla ka cam lo tuk cu. Bible ca ka rel lo tuk cu kan pa zong um ṭung lo. Amah chambaunak ai hmuh dih. An innchung kar thluachuah phurtu ai cang. Khata khan thil um lengmang. Kha ruang khan nan nih kan nih zong hi mu. A damter tim hlah nangmah dam hmasat. Na nupi damter tim hlah nangmah dam hmasat. Khrihfabu damter tim hlah nangmah dam hmasat. Cu dam khawhnak dingah rawl ṭha bik. Le cucaah cun zan le elo te ka van chim. Ka van chimmi cu hika hin van nan zohpit vawlei zohpit nan tonmi thil a har tukmi um tikah rawl ni tampi in ul law ul lengmang law zei thil kha a ṭhat colh rih lo zongah in khawhnak tuar khawhnak ra hmasa lai. Cu hnu ah Pathian a sinak ai langh lai ai langh lai. Leika hin zan le rawi lo timi pakhatnak chim ta lai mu. Zan le rawi lo kha zeitluk dah ṭhat? Nai ah Chicago ah Chan Thawng Dr. Chan Thawng Lian te Khrihfabu ah khan crusade ka tuah. Rawl ṭhatnak kong le cancer zawtnak zong an damnak kong ka chim. Ka chim tikah annih mino pawl cu cathiam mi an si. An lungthli te an zum pah lo si lai cu. Mirang cathiam mi si tikah khan an lawi khawh bakin research an tuah. An mino chairman nih zarhpini a timi cu ee siachum hi doctor zong a si lo. Pathian nih bak fimnak pek. Nizan ah a chim tikah kan lawi research kan tuah an ti. American doctor nih hin cancer zawtnak neimi rawl an ulhter hna timi kan hmuh bak ti cu. Le kha tette ka khan te lai mu. Cucaah cun hika hin zan le rawl ei lo timi pakhat te kan chim ta lai. Zingka breakfast ṭha tein na ei. Lunch kha pakhat silo pahnih pahnih cung lon duh hlah. Thiang Thlarau zong ṭhawn na duh caah mi tampi nih rawl ul hi thlarau ca lawng an rel tikah an huam lo. Zeitluk in dah taksa thinlung a dam timi kha YouTube chung va kawl a tam tuk. Le cucaah cun zanlei rawl na van ei pakhat ah na ei khipin ei ti lo rianṭuan pa an tuah khawh si. Zarhkhat zarhhnih na tuah chung cu har ngai lai. Ni tik an rawl ṭam lai cu aw. Mah kha kha zanlei ah rianṭuan bu zong khan na tuah khawh i na rawl ṭam ti na van din na rawl ṭam ṭhan ti na van din ti na din tikah ti a quality ṭha deuhmi ding a ṭha lomi kan din tikah kan tak a rit tuk. A ṭhami kan din ahcun kan tak a zan. Kei ka ti dinmi kha nan nih ram cu nan ti a ṭha ngai ti si ka theih ning ah maw cun din ah a thawh ko. Kan nih American ahcun pH 9.5 timi lawng ka ding. Zeiti hmanh ka ding duh lo. Khual ka tlawnnak kip ah khan pH 9.5 rak caw ka ti tikah atu cu media ṭhawn tuk tikah za chung a ti din mi ai dang ti si le khalnak pawn rak cawk cia rak theih cia cang cah khan mu. Sanpiu lawng ka ei. Kan ka tuah ka ngan a dam bak ve. Le bak kha zan le rawl na van ei lo tikah ti na van din tikah khin na rawl ṭam lio ti tampi na din khawh. Na pawkhim ah ti na din kho lo. Na rawl ṭam ti na din a ṭam ṭhan na din ṭhan. Thingkung a car cuahmah mi khi ti toih law a hring lai. Cu maw kha bantuk khan ti na van din tlawmpal thla khat thla hnih thla thum chung cu na zun a chuak lai. Tampi in zung lengmang ko na luak chuak lua ko na dang i pur tuk hlah. Na luak chuak ti ding na luak chuak ti ding ka ka a um lai tiki tik lai a tuk pa a tuk lai na luak lai tampin axis zawtnak chia tampi na chuak lai. Pakhat cu hnu ah a hnu ah saupi na van din tikah cun ti nih hin a um kalnak kal ti lai na tak chung an lut ti lai cu mu. Na kedong ti a hmu lo, na hmur ti hmu lo, na hmur car, na mit ti hmu lo, na mit ai rawk cuahmah, na na khaw ka na khaw ṭha lo na timi ti na pe lo. Kal thin vialte kha ti an hmu dih. Kan rawlṭam le ti tampi kan ti tikah ti kha rian an ṭuan tuk. Ti nih kan chungah na kal nih ti duh, na thin nih ti duh, na mit nih ti duh, na hmur nih ti duh. Kan rawlṭam le ti kan din tikah khan ti an i lak tuk, ti an i lak tuk. Khakha kan tak an rak i lawm dih cu. Tahchunhnak mu, kan pale nih an kan cawnpiakmi cu zei ka ti lai, Korea doctor le Philippine doctor le ni 40 rawl mi pawl nih research an tuah tikah pum damnak ca dingah rawl ṭha bik ti si. A umtuning cu cite, memphek, cun kuak na rak zuk lio, zu na rak din lio vialte kha na kut dong zong an phan dih. Thil ṭhalo kan eimi vialte thil ṭha kan eimi kan tak chung a phan dih. Kha vialte kha an caam i kan pum a thattu le hrawktu si caah thil ṭha na eimi kha na pum ngan damtertu. Mah kha nihra cung te hna rawl nul si ahcun nisiri cung hna nul ahcun ulh lai zan ah chungthlia si na din i ṭha tein ti tampi na din ahcun na pawpi kha a fa ti lai, ai tong ko lai cu, ai tong dengmang ko lai cu, a fate cang lai. Rawl vialte chuah tikah um ti lo. Na kut dong a hong fa te lai. Na ke hi na kut dong an fa lai, na tak a der tuk cang. Kha kha na ke dong hi ka na tak chung vialte zawtnak kha a hang in duhsah tein an tla ve. An tla tikah na pawpi kan a tang hi. Na pawpi a tang tik kalnak an nei lo. A cheu cu an luak zong ah chuak, an mitthli zong ah chuak, an hnar zong ah chuak. Cun an zun ah chuak zawtnak chia vialte. Ti kan i khat ah dur, thum dur, li dur, nga dur, a cheu cu dur sir tiang an din. Mah an tuah tikah khan khi lio in na zunpi nek nek mi khi an nah bak in rak mi chuak lai. Hi normal zunpi kan zunmi bantuk si lo. Khi a nak mi khi a rim khi zunpi rim si ti lo, ek rim si ti lo. Khi ah khin zawtnak chia vialte chuak dih. Zu tama na si ahcun zu hrik a thi kho lo ti men in. Ka kha ni 20 ni 14 te hna ul lawng ah zu hrik a thi ti su. Mah ca khan kan chung zawtnak chia vialte ṭhawl dawinak ca dingah rawl ulh lengmang. Ni tam ah na zawtnak vialte dam dih lai. Kanmah Samuel pu kan ti le Farawn a taitang a zeng. A taitang a zeng i zan zun thawh zong a tho kho ti lo, zingka tho kho ti lo. Kanmah ṭhi hrawng si. Ano keimah nak pa deuh la. An nu ngaihchia, an pa ngaihchia tuk. Ee, American kan phan ve ti i hi bantuk i taitang zen ding zin a si khawh lai. Rian ṭuan lo cu an ti. Phan men ten rang ve cu. Kan nih Khrihfabu cu rawl cu lar tuk ko. Rawl hi ul ding lo si nan ruah ti. Oh, ul ca. Damnak pei si cu ti tikah. Ani ni tampi ul lo, ni sari bak ul le kal ko si tu. Atu tiang dam thai cu. Kanmah khua ai ve pa Hram Ceu nau Hakha ah fa pathum a nei i pathum a si pahnih dik a nupi sizung ah rian ṭuanmi si cu mah cu a mit pahnih in caw. Ee tarlei i nupi le nih hruai ding fale nih hruai ding tarlei sala mino ti si cu mino te si phone in ka ti ti le zeidah chuahchan ka nei ti lo ka thi le thi lo lo ko ning ka ti ti cu aw Ni 40 rawl tuah lang ka nunnak Bawipa pe tuah lang ka ti ti le ni 24 a phak bak ah a mit ai au. A mit ai au le zeidah chim ca uk chuahmi cu ni 40 rawl thlam cu mitcaw mi hna khuahmuhnak si ti ca uk chuah tu keimah nih ka nei ko. Hakha hotel hong ka lek cu kha zeitluk dah rawl ṭhat cu hmanh keng fah thahri fah zawtnak vialte. vialte a dam dih. Rak tuah hmanh, rak ṭhiat law zanlei oi lo bak in zarhkhat ram hmanh. Zingka na thawhka hin na rawl ṭam lai cu. Ti van din tikah a lu ṭhat khawh ning cu. I lai rawl khim pung ei hmanh. Thaizing cuam cuam nawn beng bung mu phing nawn cercur ti van ding a lut kho la lo cu. Cu ruang cun mi piangthar ngan nan duh maw zanlei ro i hlah. Zanlei ro ei lo bun rian ṭuan khawh si aw. Le khat khan pum damnak ca ding ah ṭhat tuk caah mi tampi nan rul atu atu ka chim tawn ṭheo atu Dr. Hre Mang nan thik lu maw? Dr. Hre Mang Falam Lai pa paza bak si mu. Amah a farnu khi mawite kan ti le Kalkeria um cu. Ka phungchim a ngai pengmi si le. Sazapa rawl cam cu a ṭha timi nih thluachuah an co lo. A ul lengmang mi nih thluachuah an co. Na timi ka rak ngeih peng ti. Le kei nih le breakfast ke lo hmanh a thi kai tim ṭung le ka thi ding mang ti cu. Ka fanu te zong a straight pah tikah hin ka lung a nuam lo tuk i thlakhat ah nithum ten rawl ul law na van timi kha thlathok ka nithum ul law a karlak ah nun cawng law ei u kan in ei u law amai thla thlathok ka nithum ul ṭhan law cuticun kal lengmang law pasarih thliat kum khat na phak tikah cun na lungput na hmuh ning an thlen dih lai timi pawl na chimi ka rak ngeih ti le atu kai thok ka si e ti cucu tlawmpal ai tuah lio khan an khua ka va kal Anih kha a thau pa cun zawtnak tam tuk ka nei ti. Doctor nih treatment an ka pek ka dam kho bak lo ti cu aw. Le mah cu ka va kal tikah cun Bawipa nih a zaangfah i a rawl hawn ah ka kawh. A fanu te zong thla ka campiak Bawipa nih damter. Amah zong cu ai lawm atu thlarau lei pa na ka tlaih i ka van kal khawh bak in nikul in khan ul ko. Zarkhat ah nili rian a ṭuan cu mu cleaning a tuah cu cucu bu bak cun ul ko cu. A ul i doctor sin a vai piah. Doctor sin a vai piah tikah amah nih a ka chim ning tin zeidah na tuahmi si hong ka chim tuah ka ti ti. Doctor nih a ka ti ti ka chim duh lo ti. Na zawtnak hi pakhat hmanh kan hmu ti lo a ka ti ti cu. Zei zawtnak hmanh kan hmu ti lo ti ko. Cucu rawl ṭha cu. Cuka Khrihfabu ahcun kanmah Falam pahnih pakhat patung pakhat tlangval zuan ding tuk pahnih tein patung pa kha Bible degree ong bak si i Pathian rian a ṭuan lo zu tamai chuah a nupi mifim cathiam si Cu i a pastor pa cu mifel a min ka thiam lo le si eh. Mah ka kha an pahnih tein Bible siang kai ṭi si caw. Pakhat zu ding ai chuah pakhat pastor si. Le a kong ah a hawi si a lungre thei tuk. Ka va kal tikah cu pa cu ka cawnpiak hna tikah Falam Khrihfabu si caw. Ka va kal tikah ka cawnpiak hna tikah cu cu zuri pa cu a min ka van philh cak. Ka nih chuah khawh ning cu ṭalak nih chuak tiah a hon a hon lio hin hiti a hong lu hin ti zu hi a ri ko na ri tuk lo. A lawi lai ruang a rit khawh ning hi. A ruang cu kaan zu rak i san ko cu ka hi. Ka zun ka zung lai ti a va din pah lengmang cu. Sik ti le hong du lo ti ka phang cu. Lema cu cu a pasal ve nak cu ti a nupi thlacamnak an Khrihfabu thlacamnak zong si lai cu. Na chimmi hi hawi chimmi ai lo lomi cu a tuah taktak tu lawng nih na ti lengmang mi hi ka lung a ka tong tuk caah thikai ka nei zawtnak ka nei cun zu hi ka, ka phiat kho ti lo ka nupi zong a lungre theihnak sau tuk cang hi pasal rawl ka ul lai ti ko rawl a ul kan napa zong nih siri ul ve tikah an pahnih te bak an i thleng tikah cun an pastor pa khuaruahhar tuk Ziah sia chum na cawnpiaknak ka ngaih tikah zi a dangpi zong na chim fawn lo. Zeitindah ti minung nih thlen lengmang ti ka ruah tikah rawl na ulnak kong na chim. Atu rawl na ul ter nai te an thleng bak. A ti le cu pastor pa rawl ul ve. Rawl na ul ve tikah Bawipa nih ani rawl pem lo cu a ul. Cathiam a si tikah YouTube ah va sa su law tampi nan hmuh lai ti ka chimmi kha cathiam si tikah YouTube ah va kawl. Le a va hmuhmi cu a van ka chimmi cu siapa Mirang pa pakhat cu ti ka va kawl ka lawi khawh ka kawl ti. Cancer zawtnak a nei i thlali chung lawng na nung cang lai. Ka thanga hin ta thlali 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 lawng na nung cang lai na thi lai ti doctor nin ti ti. A nge a chia tuk i scientist lei tal in damnak lam dang um hnga maw tiah research tuah ti. Dak scientist lei kam in a hmuhmi cu rawl ul in dam khawh a si timi kha a va hmuh ti cu. Ai rem ai rem i ni 21 bak ul ti cu tuk. Cancer zawtnak neimi cu. Ni 21 rawl a ul i A van lim khawh bakin doctor sinah a va kal le zeidah na tuah? Na zawt na, na, na cancer zawtnak pakhat hmanh kan hmu ti lo na dam. Tuak man rawl cami cancer zong i cel lo kha. Kan pa Dr. Van Ramung nih Australia chimmi na ngai ko maw? HIV zawtnak cancer zawtnak zong ni 18 ni 19 hrawng nan ul ahcun an thi dih lai ti kha aw. Tuak man u hi tlangpi i tawn ti lai tawn ko lai ti kha. Zawtnak chia vialte hi tawn khawh dawh si hi aw. Cu ruang cun kan nih pawl cu kan ko lai. YouTube chung ka chimmi tam tuk an chia ko khi an chimmi cio ko khi. Le hi ti kan tuah tikah hin a ul min tam tuk tu hi ziah an ti le an ul tuk. Nupi le ca zong rawl ul hau, va le ca zongah, mah ca zongah, Khrihfabu ca zongah, mu damnak ca ding zongah, thlarau lei ṭhawnnak neihnak dingah rawl hau cu. Kanmah khua DC ah khan Pu Ram Hnin cu a chungah a zawtnak khat thincar zawtnak neimi si caah a memory nih thil a save kho lo. Le si a din tuknak ah khan tahchunhnak ah a si takmi mu citizenship phit dingmi khi ciah hau cu mikhun zakhat khi ka zaangfah pah ning cu si din tuknak ah a thluak tlau ko cu tlang thum hi thiding ka chiah ti cu ka bai hat bak ka ti le inn leng ka chuak ka philh bak ti cu tluk cun ka thluak ai rawk cu nge si din nak ka zaangfah ning cu Laipa patlang pachuak thiam bak ka si cu pasal thi le thi rawl kul la ti doctor nih hin ti na pum chungah na zawtnak na van chia 75% na zaw i 25 lawng na dam an ti cu a ngaihchia tuk le ni 20 ni khat bak rawl ko ni 20 ni khat rawl le a vai pi le zoh hmanh na zawtnak pakhat hmanh kan hmu ti lo na thin zong a dam bak ti si ko hi mit hmuh kut tong lawng te si cu pakhat na chung cu zoh hmanh law An nu hi a kut thiri tin ai tom hi. Ai tom tik a rian ṭuan kho ti lo. An pa nih le thin tawi zu din hmang. Chungkhar pumnak tuah duh lo. Thlacam van ka ca le kan ni chungkhar kan re thei fa pathum kan nei. Siapa ti. Thla kan cam piak lai Pathian miracle tuah khawh sinain ei ding na ral lo cun na zawt ṭhiam lai. Breakfast ṭha ten ei, lunch ei, zan ei ti hlah. Thla cam na va si ti hlah. A chan tling tiang thluachuah pe. A lu cungah thluachuah pe. Bia ṭhalo chim hlah. Na hmur rak ul. Zan le thiang lawng bak rak tuah. Thli na tuah la ti cu. I law ti. Ani cu a van ṭha. Zarh hnih te lawng zan le roi lo bak a kut ai sap. Rian a ṭuan kho cu tuk. An pa chungkhar pumhnak tuah sawm khawh lo simi kha amah nih chungkhar pumhnak ziah na kan tuahpi lo hong kan tuahpi a ka sawm cang ti cu tuk. Ai lawm tuk le thla thum tiang an ka chawn ti lo. Eh, an ṭha cang ko ti. Inn ah an ka chawnh ṭhan. Zeitin dah nan si hong ka chim tuah u ka ti le. Na kan chim ding tein kan tuah i kan pa zong ai thleng tuk cang ee, kai lawm tuk ti. Tlawmpal ah van timi cu zapa kan lungre theih tuknak pakhat um le bawmh kan hal ti. Zeitin dah si ka ti le arin kan caw lai kan ti, kan inn kan zuar ti. Kan inn kan zuar i mah zuarnak ding zeitin dah ka chim ding thei lo. Thong 18 thong kan dih cang ti inn zuarnak ding ah zeitin dah si thei lo mu. Ami mi inn zuarnak kong sila arin cawknak ding ah arin cawknak ding ah ting khat le thong sung ah dong payment chiah hau. Tikah inn nan zuar i inn kha zuar khawh lawng kan chiah chiah ding si. Arin cawknak ding ah anda contract ah khan thla thum a tlin ti maw thla li tlin ti ma khan cun thong 18 hrawng tangka kan dihmi kha sung ding si ti. Kan nupa in kan lungre thei kan in chawnh ko ee ti. Elo Bawipa kan chawnh piak hna ti. Bawipa na fanu nih keimah hmang nangmah chawnh nan duh. An harsatnak van hmuh piak ko hna ti tawi tein thla ka cam piak hna. Ohio Columbus ah um mi si cu. Lema cucu Bawipa nih zaangfah mi nih cu ni thum hnu an ka chawnh ṭhan nili ni nili thla nili a van phak ah sazapa na thlacam mi Bawipa nih theih. Tuan deuh ah nangmah thawng in thluachuah tam tuk kan co atu zoh hmanh ti. Ar in cawk kan kal hnawh dingmi kan lungre theih tukmi nih hin nan inn nan zuar kho lo van ra ko u. Tingkhat le thong 50 kanmah nih kan in coih hna la ti cu tuak hmanh. Ar inn neitu nih tangka coih bal lo cu aw. American inn zuar khawh lo um lo ti cu. Hi ar inn cu kanmah nih kan ṭuan pengmi si le win ngui kan theih dih. Thlakhat ah cuzat hrawng nan hmuh lai, cuzat cu nan kan pek lai, cu nan i lak lai. Nan inn nan zuar tikah nan kan pek lai, nan lungre thei hlah u a kan ti ti cu. Ma cucu an Khrihfabu crusade tuah ding ka si. Hngak an ka hngak peng ko nain ar inn ah kal hau cang kan rak kal hau ti rak kal u ka ti hna. An va kal i ar in an kalnak zong khan van ṭhat ah an pawng te khur si en kau ka va kal i kan i hmu ṭhan le ti an ar zong ka hmuh dih. An ar in hmanh cu zoh u law ah zingtai ar in rak neitu nih tlawmte lawng tangka chuakmi kha anmah an kal tikah tangka tampi a chuak ti cu ar ar ti laknak cu le mah na chung cu Bawipa nih zaangfah hna i tuah u ka timi an tuah ca khan thluachuah an co tuk i an va kal i ar in an tuah. An van tuah zarh khat bak ah agent pa nih nan inn hi inn ṭha si zuar hau lo keimah nih kai lak kan cawk hna ti cu tuak hmanh. Cutikah an cham colh kha. Zeitluk in dah rawl kan fialmi hna ul takmi thluachuah an co. Nan nih Khrihfabu hi rawl ul a ṭha timi si loin a ul taktakmi si dingah thluachuah pek hna Bawipa nih in pe hna seh. Zanlei ei lo ti man zeitluk in dah ṭhat. Nan pum a dam lai, nan thlarau dam lai. Le pakhat te tete khang lai dang cu khang ti lai lo. A tam tuk ca mu. Pakhat nu cu a thluak thiri phin kai ni. A thluak thiri phin ca kum tampi doctor nih treatment, treatment pek dam kho lo. A va pa nih le kanmah Thlantlang cu zu ding tuk. Kan si fa kan innchungkhar kan buai tuk. Fa pathum kan nei i ṭhen ti le ka duh fawn lo ti. Na va na rak si lai lo mu. Zan le ro elo ka kong ka van cawnpiak tikah zeiti hitin ti cu. Siapa kei cu siding peng mi ka si. Zingzai rawl ulh awk a ṭha lai lo ti. Kan chimh lai ka ti. Zing zan le ma si na din ka ti aw ti cu. Hi ka thahri a phing mi damnak dingah ka din ti. Zeitin dah ni zoh ti a kum reng lo ka zoh cang ti ka dam kho lo ti cu. Le zingka breakfast na ei bak ah khan si na din lai ka ti. E ti. A van tuah i thlali na tuah la ka ti zan rei roi loin. Ani cu Bawipa nih zaangfah. Thla thum a van tuah a thla salah thla hnih a tuah bak ah khan a vapa amah tein zui phiat. Cawnpiak lo bak in zui phiat. Kan nu cu hlan vialte zu in na lung kan fahter peng. Ka ding ti lai lo. Tu tiang ding lo um ko mak. Le mah cucu thla hnih a van tlin bak ah si a din pengmi kha din duh ti lonak lungthin ka nei ti. Ciapa ka thinlung ah si din duh lonak rang dah ti. Cu pei ka hngahmi cu rak ngol. A rangnak rak ngol. Nannih cu nan zumhnak der tuk rih ca khan si din lo zumhnak nan nei kho lai lo caah atu Thiang Thlarau bia chim cang rak ding ti hlah ti. Thlali na tuah lai ka timi kha thla thum a tuah bak ah khan doctor appointment um cang. A va kal tikah doctor nih zei ti si ding ti hlah na dam cikcek na clear bak an ti cu Bawipa nih sunparnak co ko seh. Minung hi doctor tel lo bak in kanmah tein dam khawh si. Pathian va auh lengmang hau lo hmanh khin rawi ti din ṭha tin na rel cun na dam bak ko lai. Cun Thlualam khua ah tarnu pakhat um kum 80 hrawng si mu. Kheng thun ai thut cu a fapa hi American ah zu ding tuk. Cun uh, amah kha beri beri zawtnak nei le beri beri ri timi zeidah thei lo. Doctor te nih an thlop dam kho lo. A ngaihchia tuk a cu tar bareu nih cun tuak hmanh nikua bak ul ko si tuak hmanh nikua. Ka nu hong keimah sin tette khan cu aho cawnpiaknak mei na va thei ka ti le Doctor Van Rung cawnpiaknak ka theih ti. Kei hi tar tham cu zeidah ka fapa zu ding tuk fawn ka zawtnak doctor hmu thang le dam kho fawn lo ka thi le thi ko ning ca ka ding ti cu rawl kul ti ko cu ka dih tikah hin ti ka kal kho ti lo ti zun in zong a hruai ka hau rawl zong tu ka hau ti cu atu hi ti kuluk mama te ka van ei tikah cun zei zawtnak hmanh ka nei ti lo ti cu a fapa zu ding tuk men lungre theih tukmi kha a thlu hoi ciam American ah zu ding kho lo bawipa nih tuah atu cu rian ca tuan kho lo nain nupi le fale zohkhenh tu ai chuak inn chung te mu khata khan bawipa nih tuah cu ahcun rawl ul hi nan Khrihfabu rawl ulmi nan tampi ko lai le amah belte cu rawl hi thiam ve hau mu na thiam lo cun khi mu cun rawl ulmi zong i toidor ding ngaihthiam nun ti nun ding simi kha rawl ul lomi na tuah lai lo mu ah na nih rawl an ul lo ti na neh sawh bantuk khi an tam tuk cu bantuk kha an thiam rih lo bia si mu kha van kal tak rih si law cun rawl hi rak ul ve u law Rianṭuan tuknak ram a si caah zan le ei lo hi kan forh hna. Zan le ei lo cu ngandam tuknak si ca mu. Thlarau lei zong ah ṭhawn tuknak si. Atu aho paoh kha ka thahri fak ee, ka kal tikah ka han a ka tlaih ee, cun ka paw a ka do ee nan timi vialte kha rawl, rawl zan le ei lo tein tam ti hlah. Zarh khat ti lawng va ṭhit hmanh. Ee, na ul thluahmah ko lai. Keimah zan len rawl ka ei lai timi ka sei ku zin bal lo. A kum tampi kum cang a lim cang cu kha. Kan ngan a dam tuk cu. Atu keimah na ka kum kan chimh cang na kha mu. Atu ka kum ka thinlung a no khawh ning cu. Rawl ul tukmi cu kan thinlung a no tuk. Mirang pa nih chimmi cu atu ka chimmi amazing fasting benefit ti a chimtu pa ka timi cu a ngai tu khi 6 million 8 million hrawng ngei cang cu mu. Mah khi pa nih chimmi khi ka ngeih tikah khan kum 50 simi hi kum 20 le kum 5 thinlung nan nei la ti cu. Cu ruang kan pa Van Rong nih ka kum ka thinlung a no tuk ti lengmang khi aw. Thik lo ma. Kei zong hi nan ka zoh na bantuk ka thinlung a no tuk cu hi upa bantuk um ka thiam bak lo. Cucun le thianghlim deuh kan um tikah kan kan khi mu kan kum le kan mui kha an tuah tikah khin kum nga kum ruk cu an kan ṭhup peng cu aw. Mah kha rawl kan ul tuk caah si. Nan nih zong ul ve hmanh si lo maw? Nupi no te nei i va le upa tukmi na si sual ahcun breakfast ei law lunch ei law zan ei hlah. Na ei cem ah apple pum khat banhla pum khat lawng ei. Na kum no na thinlung no thluahmah ko lai cu si lo maw? A chia cun thei lo ca khim pin ei lengmang i. A ruang cu nupi le duhmi le va le duhmi zong ai khat kho ti lo. A zeihmanh ai khah khawh lo tikah kum kua kum hlei kum 20 hlan nau ai khat kho ti lo cu. Thinlung a van no tikah cu ai khat ṭhan cu. Pastor pa pakhat cu a nupi kum 20 le kum 8 bak an nau cu. A ka timi si tuak lo. Sa chum nupi no tuk a ṭhimi cu ti nupi sal ah kan tang ti. Cucu ani cu ti ṭha ti ma thiam lo cu. Hi ka sam na ko ka tiang si tuak hmanu lo. Samat te nu hoi lo cu angki tuk tuk ai cu. Ka van cawn piak tikah nupi no te neimi cu samat te nan um lai. Zimhui mana quality ṭha mi lawng nan tuah la ti cu. Rawl thianghlim nan ei lai. Breakfast nan ei lai, lunch nan ei lai, zanlei ah smoothie te hna nan ei lai, nan din lai, rawl ei hlah u ti hna cu. Ani kei kha ka zoh tikah cawnnak nei lo ti phun a ruak la cu a ka zum lo ka doctor sin va kal cu. Doctor ka nupi hi kum tam tuk ka nau ca zeihmanh kan i rual kho ti lo le zeiti ko man dah kan i rual khawh lai ti tikah direct zan i ro i hlah ti cu ti cu. Sia chum zeiti min na va lak ve ti cu. Pathian rian ṭuanmi kan si. Li chim nga lo te. Bawipa nih fimnak kan pek pe si cu ka ti tikah cun nai an khua an ka sawm than ka va kal cu airport ah van ka don a samat ning hi ka zoh ah hin ti. A lui tha te lai mi angki samat tuk cu a nupi le mi dawh te soi cu hi tin pe um ding si tuan ti. Nan nu nih rak kan zam tak man lo na van. Mah hna nupa cu kan chim hna man la. Bawipa nih dawt hna an nu cu mi dawh te mi no ti si mu. Le fa pakhat ti lawng an nei. An pa thlarau le thuk tuk lo nain a fel an member vialte rian hi neihter bak a duh dih. Rian ṭuannak ah rian kawlpiaknak ah khan a va kal tikah an nu nih kha kan pa hong lawi law kan fa hi a dam lo ti. An pa nih timi cu ziah a dam lo ti cu tu zing zong dam ko zi da si ti tikah cun van tawng nih a fak ro na timi cu van tawng nih a ti ti dong ngam ti a tong a tap fuan lo. Ah hong lawi a ti tikah cun an pa nih ka hong lawi te ko lai ti tikah nangmah pa hi nupi le fale nakin lai Khrihfabu daw deuhmi pa hong lawi ti hlah ti le a hro hro ku cu an pa cu ka thin hang ti le ti zarkhat chung thiding ka cawnpiak mi hna cu ka thin hang ti le phone ka chiah tak diam ti ko zanlei ka va lawi cu kan nu nih ka lu bak la ka ti ti cu inn chung kong lu bak hin milai pastor pi nih ka thin hang tuk ve ti le kan i hro ciammam ti nangmah zumhnak ngei lomi kan fa a ṭap zong ṭap lomi a tak chungah le khana ka hmuh na ti zeitin ṭung lo ti kan i si tuk ti cu kan nu cu thin hang ti la fa ai lak le a kal le thlalong ram ah va ṭap ti cu keimah cu milai pastor pi cu ve a khin khi seti ka ṭhu le ka lu kai khu le tin khua ka ruat ti e za chum nih zarkhat chung family kong kan cawnpiak mi zia khua ka chia Milai pastor pi nih zia ka nupi cu a ngeih cu ka chiater hoi. Ka ngaihthiam pei hau cu ka ti le ka hong dir ti le Bawipa ka ngaithiam ka palh sual. Za chung nih zarkhat chung nupi le dawt kong kan cawnpiak. Ka ti le kan kan nu ka dawt ka ngaithiam ka va ti la ka ti khin Pathian nih thinlung ah bia rak chim ve ti le kan pa ka ngaithiam ti ding ah hong kir ve hoi ti. Hi bantuk ah kan i tong le kan i kup le keimah palh a si ti kan i cuh ti. Kan i cuh ti le siapa na ka timi cu Za chung kan kanmah Khrihfabu kanmah nupa nih thluachuah kan co hmasa bik tiah tette zong khan le mu. Anin chung kha tu cu Bawipa nih a zaangfahnak innchung vanram Vanram timi hi perfect cu kan si lai lo ti Pathian pennak ti sul a hmaan deuhmi lai ka ti mu. Ngaihthiam nun an nei toidor nun nei an inn chung zong nai ka va kal i thluachuah an co taktak kha anih zong kha rawl nu lengmang ca kha bantuk pem ve mu. Kan va kal i cu ahcun nannih kha rawl hi Daniel thlacamnak timi cauk an chuahmi nan rel cu nan theih lai i vegetable lawng lawng ei lakphak ti thlum din lo mu. Vegetable ei tihang thiang te din bak khan ding lai ni 21 thlakhat zong tuah khawh si. Kha bantuk kha cu minung hi i dawhnak bak si ti cu. Le kha bantuk na tuah tikah tilum chungah khan hani kha tlawmpal te na pek lai thlum lai lo. Thlum hrim lai lo, thlum a duh lo. Mah ka te na din piak khawh. Herod ha organic pawl kha na rial na rial hang kha na din khawh. Kha bantuk tuah kha cu thlarau ca he minung hi i dawhnak bak ti si cu. Thlantlang ah dawn nu pakhat cu nisri rawl ul. A ruang cu a hmai te hna kang tuk cu aw. Nu nan hmai kangmi cu lenglei nan ṭamh nan dam kholo cu aw. Chunglei rami si tikah nan nau in a thurhnawmh tikah khan nan hmai a kai cu mu. Mah ka kha nih thlarau ca rawl ko cu nisri rawl ti tam tuk a din caah a hmai kangmi vialte a lo dih ko cu a khuaruahhar tuk ciammam le Thlantlang khuapi a thanh ko. Thlantlang nutung vialte nan va le tangka tam tuk nan heu dih cang ka hmai zoh tau hi a dam dih nan hmu ko lo maw nisri rawl ul dih lo nan dam vir ko la ti ko cu tuak hmanh. Kha ca khan taksa ca thlarau damnak ṭha tuk le Daniel thlacamnak timi cu cu vegetable te lawng ei tithiang te lawng din peng mu tehang thianghlim te din peng khan ni tampi na tuah khawh zanlei ro ei lo zong kha a kum kum na tuah khawh a thla na tuah khawh takhan mu cun nan theih lengmang mi si ko nan atu hi zia bia ka chim ka chim na zi tam tuk hoi ṭung pathum tiang nan ti lo ma si ko lo ma ah kan cu pali tiang si yes pali tiang zei comment si selaw tlawmpal te ka van chim la zuzun na kan tuah ta lai mu tlawmpal te lawng ka chim lai Vei kha nithum rawl in van chim ta sule ti nithum rawl na ka ul cang lai na ti si ahcun ul lai zan te khan chungthlia si ding law na chung vialte in thenh dih seh na paw lawng seh a cheu cun thei lo ca thaizing rawl ka ei cang lai te tuzan ah khim tak nei cu ṭha lo tak mi si kha mah si te na din mi nih khan na paw a lin tuk mi na keng fak mi na hngawng fak mi an bawmh tuk lai Mirang pa nih a chimmi cu annih cu Mirang cu tam an ul lo, nithum nili ti lawng an ul. Vegetable ti thiang tein din i kha bantuk an tuah tikah vanlawng chungah thil pakhat a rim a thu tukmi celh lomi khi lak i hlonh bantuk si ti. Chunglei zawtnak vialte hlonh bantuk si ti cu. Vanlawng chung i thil rit tukmi kha an lungre theih caah an lak an hlonh bantuk si kan pum a zawttertu vialte kha lak i hlonh bantuk si ti mirang pa nih chimmi ka ngei le mu kha cu van kal tak rih si law nithum nul tikah nithum timi cu nikhat ning ka thok lai ne ti cun zarhpi zan ai thok cu mu na ul lio ah telephone zoh hlah Rawl timi cu Pathian duhnak kawl, minung duhnak hlawt, chunglei in Pathian he Pathian thlarau le minung thlarau i chawnh ti khi si cu. Nu le va ih lo a ṭha. Cun nupi nih rawl a nul ahcun vale nih lei theih tuk hau. Vale rawl ahcun nupi nih lei theih tuk ve hau. A pahnih tein mu. Kei hna cu kul tuk tikah ka ke te hna tong hau cang cu aw. Ke bul tawl kan hau cu aw. A leh man kan i let kho lo cu mu. Le kha cu van kal tak rih si law. Nithum nul chungah hin nai ulh lio ah khin tilum tuk in nai kholh lai lo. A cheu kha ka fanu ha sia zong ro ul tikah khan ai chuah sual dengmang. Ka bawmh man le thi dengmang cu. Ni rawl kan ul tik kan khuasik cu aw. Ti a lum deuh min sau deuh nai khol ahcun na pawng ah minung lo cun na mit nai tar lai na chuak kho lai lo. Ka kei zong voi rak tong bal. Ka cawnpiakmi pastor pa pakhat zong a upa pa cang i a thi dengmang cu. Ka kha ca khan thiam hau ka timi si le. Khol na duh tikah tilum nawn tein nai khol lai na rau lai lo mu. Ka khin ti nih a kan tlak tik a nuamh tuk tik khan saupi mah cun mit i tar i chuah khawh lo fawi te ka van chim sau deuh sul lai mu. Le kha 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 zong ka thiam a hau. A ul bel huaha lomi cu hi ka na zia ka tho lai, alam nai ching lai, Bible ca ka rel lai, thla ka cam lai, phungchim ka ngai lai mu, inn chung lai ka so lai, nai suai mi vialte ka follow a ṭha, i caan zong nai suai ve lai. Takha nai suai lo i na duh, na tha ni tuk cu i peng fawi ti cu aw. Ka takan na tuah mi khan na follow lai. Na follow lai i a tawinak kan chim si ahcun Thiang Thlarau bawmh na hal peng lai. Tidin zong amah nih bawmh kan hau, Bible cel zong bawmh kan hau. Ka takan na ul lai. Nul tikah a van di tikah ro ei za cang. Ro ei zat tikah nan nu nih an zohkhenh. An zohkhenhmi kha rawl cu na ei tikah ti kuluk a hang i ummi deuh te khan na tuah lai i zeihmanh pe lo te khan mu mah ka kha tampi nei lai lo khengkur fate nan nu nih an pek tikah van ka chap deuh rih na ti lai lo cu khate khan ei lai i mah na eimi kha nazi pakhat le cheu pahnih dan na ei lai na rawl ṭam tuk i tampi na duh cun na ei lai lo kha a dang cawnpiak ding tampi lakah keimah nih ka tuahmi cu sangphaw te kha kan nu nih cheu cian chia i pakhat pahnih te ka ei zing le nazi pali panga ka tho i balta rel thlak cam tikah cu hnu ahcun sangphaw pakhat pahnih kai tu cun kopi tho te kha kan cheu i ma kha kan chummi te kha hang ka din pa a fe tlawmpal ka ei pokhim hrim nai tim lai lo a che cu pokhim nin tim na tuah lai lo kha kha ṭam tin na um lai na paw kha na ṭam ter lai ṭam nawn tin na kal lai i mah kha kha a ul tluk in a ei a har ve zirong a har ti cun tam tuk ei na duh na ei lai lo Kaka ci te na ei memphek na ei ahcun vut zawtnak an kai cang lai. Cholesterol si chu a tlami vialte kha a cheu cun thei lo caah khi rawl nem mi te a dih zongah khan zeidan ei ti si ahcun vei khan ei cu. Cawmei te hna na chum cu mu na tuah lai lo. Rawl ei ka za cang te sa na ei lai lo kha bantuk in tuah lai lo. Zei na ei lai ti cun mah rawl ei na zat tikah pe a simi paoh kha pe ni pe pe a simi paoh hmin te na chum lai na duh ning te na tuah lai na ei lai sa can ai na ei lai cun sivit te hna kha na ei lai tiah kan pale kan cawnpiak mu khati khan na tuah cun a ei he a ulh he na awn ahcun na zawtnak vialte an dam dih lai thikai vialte kha rawl ul tik a tla dih cholesterol an tla dih mi kha tha te na control na kal cun na dam thai te lai nan vut vut tiah nei cun vuk kai than lai khata khan thlarau damnak he taksa damnak he a tha bik si Tahchunhnak ah talang i chuak tiah na van kun tikah na paw an doh pahmi na paw kha um ti lai lo. Na keng fakmi an tlau dih lai. Ki ka fak e, ka keng lin e, ka rong ka tle, ka rong fak ka lung na timi vialte kha zan le e lo tein zarkhat zarhnih na tuah maw silo ni thum dul tlau dih ko lai. Khata khan khatluk i that ca khan mu. A ei on hau, a ul on hau. Saza cung nih cun zia a ulnak in pei ei a har deuh hi ti cang cu kha ralring te ei hau ca khan mu a pahnih te nawl ahcun thluachuah na co tuk lai na ul lio ah thiang thlarau cawlcanghnak na theih tuk lo zongah na ul hnupi ah na theih te lai a lam tampi na theih te lai mu kha zei man siselaw 5 6 minute hrawng hrang mu parat kan lon lai lo pahra kan lon lai lo cawn ding tam tuk ca khan i Bawipa nih kan zaangfah selaw Pathian nih rawl ul ding in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Van i dinhnak caan kha 6 7 paratang kan i din ta lai mu. Van i din ta hna sih.